Ola fa fomi pele tau tuan le si fola mua fa awin pela na aunanga I lungo tātou pinga tawai langi a me si fo ilungo tātou Sāmoa Capital Radio app ia me si tātou frequency le tasi ono tesi ma le tasi fa moto e fa fele atu le pa ia maununga le tunu ma le fa fonga ia le taimi o le auli le ulus fulu tasi minute o te ai nei le tu le tasi le fo te pena mai le fionga la wano ati lawa ia wal tātou pukala masani o le lalolangi o sene ia manuia lau fa fonga mai malau mai mo mai nei fo ia uli e ala le tautua ala wala leo si fonga lau mua le tātou ofisa fa sala lau o lo tu ina sa waitu tātou fa sala lau nga lima sifumartasi man Kevin I polidua ia nei minute ia ona fa fonga le tātou pukalame o le lalolangi o so nei Ia, fifilo mai le nei foi vai ngā le aso, mā tau te toi whaatalofa, ma whaafeilo I atu, I le mamanu o le tātou tunu, ma le au whaafonga. I le nei foi vai ngā o le asfareile le so, luas fulima le nei, o le masino o kitopa, lua afe luas fulma le wha. Ia, ma se wha au poponga, e pei ona ma sani ai, o le tātou polkalame le nei, o le lalolangi o aso nei. Pol kalame ho I pe on silfia ia tau fai e oto ina tuai ia nisi o mea o lo tupu I lea maenga ma lea maenga o le kelope ia a moise lo tātou lalolangi o lo tātou o ye nei o te talusia ia o lo o pea ona tutusa I tātou uma I le tau si ngā lofa lo tātou matai sili le langi I le nei vai aso ua tau wha I wiu I le mamalu uma o le au whaafonga I au te ronei
Ia mai se o isi fo ia tunu o lo o tu iai le malo si o le tautua le nei male au nanga a le si ufonga o le lo mua. Ia ai mumu fo ia na whaatalo whaafeilo ia tu le sunga ia tasi tu i torwa le o lo ofso sani mai i le Tuana'imato le tātou whaasa. Le launga malo lava le tauatai malo le onsa i lo sunga tasi. Ia whaatalo fo i malengang whaaloalo e lau fionga la wano. Ia malo fo i lon sai, malo fo i le tapena, ia wa fo i tātou poklame, ia e pe ona masenia i asfarite tasi, malo se fo manuia. Ia malo lava pa taile so ni mai le tātou ngā ruenga wha wau. O le nei whai aso a toa, ia pe ia ona wha fonga fo i musi sila o lea wailonga, ona matua lau i loa ai Sāmoa mo lo tātou i tūlangi o le Pasifika, i li poti i tala whea avea i fo i me tupu yasu de itasi ona o lana talinga ma lo i le fono tai o ma lo o le taupulenga le jargum e pei ona whaanga solo ai nei i a pia. E pei ona ta ua i le polkalame le vai aso ua mawai o le tausanga ia whiwa se lau fitu tolu le ana amata mai ai ona ta i lua tausanga ma usuia ia le fono tangale nei a le jargum, lea sa tali māloa i le atunuu i le tono le kontineta o Afrika, e ngoa i a Rwanda, i le fono i le tausanga i lua afe lua sifurulua, i a po o le fono tanga lea o au pito lata mai nei. Mai o le tali māloa i lao lo tātua atunuu i Sāmoa i le nei vai aso, i le nei fono tanga tele wha le vāo māloa, o se ulua i taimile nei ua whai ai i se atunuu la ititi i le tonu o le vasa Pasifika i le nei wha te singa tele e a awhia ai atunuu ese e lima se fulmo le ono le a whai o le Commonwealth ia ma le laurolangi a toa. Ai o le a se i so atu la le tātou tala e tu sai o le fontanga le jago i a pia i se taimi o le tātou polokalame. Ai yele manatu o le ase i mumua ia ona amatatu i se whaopoponga o nai tala foi i mea tupu i o tātou vai whanua i te tonu o New Zealand ei ia ona whaaso solo tuaila lea i le Pasifika ma isi foi vaenga o le ke lope. O le tātou tala mua la o lea ua sila ma whaafonga le tāpua inga alo tātou o te nuu i New Zealand ei, ai mai se fo i o isi ta whae fio le ke lope, i le tūlanga lea o tau nuu nei iai, le whainga filifilinga le pale mene o New Zealand i Wellington i le asu tofi ana nafi, e tūsai o le tūla fono tau whaofi, pe o le pili fo i le nei, e toe aloa ia, ma amana ia ai whaale tūla fono ia le sitiseni New Zealand o tangata Sāmoa ia na so loia ma whaale aunga ina i le tūla fono o le sitiseni Sāmoa i sifo tasi iwa walu lua. O le nganga ma le utua le nei pili e pei ona taula muai le i whaipule roro tonga o te nau tu yono o le partia le Greens ina ia toe whaatu mauina ia le sitiseni New Zealand o tangata Sāmoa na soi fua ei de tonu o Sāmoa i sifo i le vā o le tausanga e awhi iwa se lau lua wha ma le awhi iwa se lau wha iwa. Ea mai pei ona mai moa mo iai ia tātou wha salalaunga i lunga o visota inga tele vave ia ato ai fo i mole mau wha salalaunga i de tonu o New Zealand ei. O le stofia nafi le asa lua fulfa leo o ke topa lua afe lua fulfa. Lea na pa sia ai e le palemene o New Zealand. Ia le whaitau ngā wha lua o le pili le nei e tusa ai o tūlanga masani o ngā luenga whai a le palemene. O se tūlanga winga ese sa ari ari maiai ina ua langolango ina le pa sia o le whaitau ngā lua o le nei tūla fono tau wha aofi e pāti ma vaenga wha upu whai uma i te tonu o le palemene o New Zealand. E au fia i fo i male pātia le National, le asao lātou le langolangoina i a lona whaitaunga mua.
Sa mori mawina fo i le tono le maota ia le saunoanga a se tasi e sui a hoi pule o le partia le National o li e swafa ia Tom Rutherford le ana ia ta wai le tele male ano anoa i o le maufa le tonu ma mawhatianga sa whenga iai ma le mamaru tangata Sāmoa iaso ua mawae ona o whainga a le malo o New Zealand. Sa whaalia mai e le li whaipule le nei lana saunoanga i le whelafolafo inga e tūsai o le pili le nei a nafi o Tom Rutherford ia mai ua o tau mawhai e whaaliliwina mō lau whaafonga mai e whapea. Mō tātou tangata Sāmoa uma o New Zealand o loo mai mō mai le nei taimi o le tūla whono po o le pili le nei ua mana ia ma ualo iai ia loutou tūlanga i le fausanga o le tātou mālo mai ua sanga whaamautui nai ma le wāwhenga iai whaapitoa o tātou o tunuu e lua. E pe o sina whaapunga na tau whaapulai langona o lea pule o le National e pe o na ia sauno ai ana nafi i le tonu o le pāle mene. Ai i le saunoanga al tamaita i pule o le Labour ia Barbara Edmonds na ia taawai e ta tau lava ia New Zealand o na aloa ia, maamana ia le whengainga whaauo i le vāo Sāmoa ma New Zealand po o le Treaty of Friendship. Taawai e le tamaita i pule Sāmoa le nei, le tele o le mausasi ma le mausese ma whainga le manuia na ali mai i le wāwhenga iai o le malo o New Zealand ma tangata o Sāmoa i tau sanga ua Tuana'i. E au fia ai ia wha le tonu, le wha mai tele o le awhi iwa se lau se furuwalu, le ana mafua ona o le wha tamala o le malo o New Zealand, na mafua ai o na pepesi i Sāmoa, le wha mai o le flu se pānia po le Spanish flu, le ana mali wai, le tusa o le tasi vai tolu o le whaitau wā whai o le tātou o tunuu i le nā vai taimi. Ai le ngata i lea, o le aso lea e ta ua o le aso tōna i pōngi sā, i le tausanga e awhi iwa se lau lua iwa, lea sā tangata vale nai le tāma ainga i a tupua ta masese le alofi le tolu, a toa i maisi o le tātou o tunuu, i na ua whao ngā ina iai, ia upenga a leo o New Zealand i le taimi o se latu solo te e fi le mu i le taulanga i o pia. Sa au fia foi i le saunoanga al tamaita i pule ia Barbara Edmonds ia le whalawe lave lea ua ngoto ai i le sami ngā taifale o safata ia le waa sue o le malo New Zealand le manaua nui. Na ia wha mamawhai nai, e ta tau lava ia New Zealand o na wha e tete, ina ne itoe a wha hina foi le maftanga wha le uo ma Sāmoa. Ma e te tau o na alo le lei le malo New Zealand, e wha sao le se wali e di mai. Na ia ta o foi o se mea le lei ia ngā luenga o whaia i le taimi nei, e tusa o lea wha lave lave. Ai o lana ia whautuanga i le malo o New Zealand, e ta tau ona whaalongo le lei i tangata o Sāmoa o loo a fia ai mai se lava i a fioanga ia ua le mawhai nei o na toe whaangota ma whaao ngā ia mai i le sami o lātou ngā tei whale a to ai mawhingota ia ona o whaai te tenga ua le mwhai o na mawai ma le tūlanga masani o le whonga tau mawha ona o a whaina talu o na ngoto ai le wa asu e nei o le malo o New Zealand. O le tūlanga lava fo i lea o le tele o nisi o saunoanga sui a fai pule o le maota i le taimi o le whelawhala fo i ngā nafi i le whaitaunga le nei e lua o le pili e pei ona ta ua nei. Mai tūlai mai ai o le nganga furisia o le parlemene ina ia talia ma pāsia le nei tūla fono tau haofi. O lona winga o le tūlanga le ua o nei iai ua toe tasi a le whaitaunga loa ia o lea pili i te tonu o le maota o le parlemene ea ona sauni loa lea e tu inatu i le kovana sili mō le sai nia loa ia e avea ai matula fono
e tusa o tūlanga masani o mea whape nei. Ia ma o lea a tangia mai, o le a tangia mo iai, o le a ta tiatu i le tausanga a sau, ia le whaataunu ina o le tūlanga lea, ia po o le vaenga lea o le whaitau ngā whaatolu o le nei pili. Ai o tele ni Paul Kalame o mabae sa tātou tala noi nai ia le tala anga o le nei mata aupu. Mai sea o le whaai unga mai le wha amasinonga sili po o le Privy Council i pele tā nia i la whiiwa se lau volu nua le sa wha amanino mai ai o tangata Sāmoa na soifua i le wāo le tausanga tasi iwa lua wha ma le tasi iwa wha iwa sa mana ia mahalo ia e New Zealand o la tau ia o ni tangata pele tā nia po o British subjects i le vai teimi lea o pūlea lo tātou tunu i Sāmoa e le malo o New Zealand i lalo o le wha marumalunga le malo Peretania tele. Peitai o le tausanga tasi iwa wha iwa lea na amatai o na whaia ia le sitiseni o le malo o New Zealand. Mai o le wha iunga la le Privy Council o tangata Sāmoa uma na soifua ai le vāo tausanga i pei o na tā ua e anga waa o na avea ma sitiseni o le malo o New Zealand. Ia ai pea o na sila fia le mamaru le au whaafonga malo tātou tunu u sa le Italia lea tūlanga e le malo o New Zealand sa tūla i mai le nāwai taimi i lalo o le taitainga le pāti a le National. Mai o le li pāle mia ia lea sa pai Robert Muldoon lea sa ngai loa e fausia whaatu tope ia le tūla whono lea sa wha ingoa ina o le sitiseni sa moi sifo tasi iwa walu lua ia po o lona whaapeletan o le Citizenship bracket Western Samoa Act 1982 ma whaapeo na pāsi ai e le pāle mene i Wellingtone whaatasi ai ma le langolongo sua a le pātia le Labour sa taita i ai David Longi i le nāwai taimi. Na whailo mai fo ia nafi e le li whai pule e ana ia le lafo le nei o te anau tuiono o loo manao ia lana pāti o le Greens ai whapenai fo i ma le pātia le Labour i le taimi le nei ina ia whaalau tele atu ia whaamanu ianga o le nei pili ai mai se o tangata ia a fiai. Ina ia atangi ai mana onga na folasia i manatu tusia ma manatu whaalia o le whaitau fia awhe o tangata Samoa i luma o le komiti filifilia a le palemene o New Zealand. Peitai na tā ua e tuiono o le langolangoina e le pātia le National o le whaitau ngai lua o le pili e pei o na sa whaatino inai le palemene na nāwhi na o lātou whaalia e nā o tangata lava na soifua i le vai tau o lo whaapitoa iai le urua ai whaai unga mai pele tānia e da tau o na vea ai masit seni. E pei o le winga leo le langolango o le National ina ia awana ia awhiai nis tangata se i vanga nā ai i lātou lava i patino iai le whaai unga. O le manatu lau o lunga o lo tātou o tunuu sa Tuana'imato o lātou whina tustusia ma whina ngalo whaalia i le komiti filifilia le palemene. Ina ia a whia i le nei whaamanu ianga pe a whai o le apasia le nei pili ma whanau ma tangata uma na tutupu mai ia i lātou nei se ia o i le taimi na tūto tasi ai le malo Samoa i le tausanga ia iwa se lau o no lua. E pei o le anganga tonu lea e fulisia i ai whina ngalo tustusia ma whina ngalo whaalia o lo tātou tunuu Sāmoa le avanoa e whai ai lea tūlanga i luma o le komiti filifilia le palemene. O le la o manino mai le whina ngalo le whainga malo o lo tū nei i le foe i Sāmoa e tūsai o le nei pili e pei o na sau noa i ai le tamaita i palemia le fionga fia me Naomi ma ta awha lena ia tā ua, o le pili le nei ma le tūlanga i ono o iai, o se mata upu lava e patino tonu i le whainga malo a New Zealand. Na tā ua manino fo i le fionga i le palemia o Sāmoa,
o le a le whaalave ina e le malo Sāmoa le whaai unga tangata Sāmoa o lo naunau e tuli a upu le nei mata upu ma o lato waia te tau. Ai o le malo o Sāmoa lawa ia o le a le awai ini talanoanga e tusai o le nei mata upu. O li poti fo ia le autu stala ma le au whaasara lawa New Zealand i le nei taimi o lo tāwai ni atunga lunga o le malo o Sāmoa e tusa i le tele leo tangata o Sāmoa ua malanga i isi atunu i whafo e su e ngā ruenga iai mai ua avele ma me ua whaina i ma ngā ruenga whai te tonu o le tunu ona whapea o le tele o tangata nei o tangata e iai to mai whaapitoa ai ua fia malanga i a wanoa whai ngā ruenga i e maua i e tunu e iai New Zealand whapea ma au se tālia. O se li poti le wale sfasa laua New Zealand o lo ta uma iai a whai e whaalau tele atu la wanoa mo tangata e sitiseni i lalo o aia inga o le pili le nei i tangata sa whana nau a o le io o mai le tau sanga tasi iwa ono lua. O lono inga o le aho atu i se hawha inga e tusa male se fulmo le iwa afe le hawha inga atoa o la tau o le a fia ai. O se sitanga maurunga pe awha atusa i le na o le tonu afe lima se lau tangata e ta tau o na fia. Ia ai pe o na ta o mua e na o le national le vaenga whai o malo na o la tau te ena le whaitonga mua le nei pili i tonu o le parlemene. Ona e whapea sa iai ni vaenga whaale tu la whono ma fuai ia lea fuafuanga. Sa whailo mai lai le li palemia ia Christopher Luxon a o le imalanga na nafi i Sāmoa mo le whontanga tai o malo le tau pulenga. E le ngata i tu langa whaale tu la whono ai tele fo inisi vaenga e le tau na fua le lei i ai le nei mata upu ai mai se o a fianga ia Sāmoa maona tangata. O le fulisia ai o le maota e langolangoina le whaitonga whaalua i le asona nafi o le neipili e atangi ai lo la tau talia ina lea o le whautuanga mai le komiti filifilia ina ia whapea o na pāsia le neipili e au noa ma le au fia ai o whanau ma tangata na tupunga mai ia i la tau ia whaasino tonu iai le whaai unga mai peletania pe o na iai le awhi se lau walu lua. Nā tā ua fo i le palemia i a Christopher Luxon o le manao o lana pāti ina ia mauti noa e nā o tangata ia sa whaasino iai lea whaai unga i le awhi se lau walu lua e te tau na manuia i le tūla whono tau whaofi le nei ai le au fi ai manisi tangata whaau popo. O le au whainga a tō lava o la tau nei o lo o toe mai e tūsai o wha mau maunga ua whaai lo mai pe tusa lea o le tonu afe lima se lau. O la tau uma nei ua i le vā o le fitus furono ma le se lau tau sanga le mātua o la tau sui fua i le teimi nei. I se finangalo whaalia o le fionga ia anae atha anae le asa avea mumua mo veipule o le partia le national i aso ua tuanai na ia tauai ia lona matua le fia i suinga ia sa whautua ina mai i le neipili e le komiti filifilia o le palemene. Na whaingoina e le fionga anae ia suinga a le komiti filifilia o se whainga teu ruma whale ma whauringa mai ai o se pusa o se mea lofa o le kirisimasi ai le aima se mea o ia i te tonu. Nā tā ua fo i le fionga anae o le mea sili o na whaanoa noa tele ai, ona o lea ua i oe le malo New Zealand, i le se o le lātou mea sa whai, ai e mo nei le ata, e le aia ma se uinga, ona e le ai ma se mea ua whaia, e tau i ai ia lea se mātui ia. Nā whaino mai fo i e le li whaipule ia te anau tui ono e ana ia le lafo, o lona ia lawalangona, o le mafuanga ua manuia ai ia le tau mwhainga le nei, ona o le malosi o mōli mau ma le una ia tangata uma
sa whaalia o lātou whina ngalo tusia, ma manatu sa wholosia I luma o le komiti e tu sai o le nei mata upu. Sa noa le li whai pule ia tu iono, o lona tā ofi, a whai e tutu whaatasi tangata e mauti noa le malosi o se whinaunga, e wha sao ai le se ma le tāla whea ngai o se whaai unga wā a whia ai tua a, ma matua, ai mai se o alo ma whanau, ma whai ngo whia ai o na sa ili iani awala, e fo ia ma whaalele ai ni whaale tonu. Whaalia fo ia tu iono, o le a ia mata I tuwina ma le totoa ia isi la sanga o le a soa I nei, o le nei pili ma le nei mata opu, o lo o ia fia sila fia ia se manatu ma isi pati te tonu o le parlemene, ai ma isi o pati e tonu ia e te tonu o le whainga malo so of atasi, le National o le Act, whapea ma le New Zealand First, pe iai ia nisi vaenga o lātou fuafuaina, mo le sanga whaale leia o le pili, ina ia sidi atu ona le lei, matala whea ngai mō tangata o loa a fia ai. E hui ina e le I tau lau o le wha moe moe o le nei mata upu I le nei pili, I lona taimi o le a whaitau I nai whaatolu I le tono o le maota, ia ona se e tuai lea mo le seinia le kovo na sili ina a vea matu la fono. Ai ua le tūlanga lea ua o nei ai, ia a tonu o se la sanga e te tau a hoi o na tātou whaafitai ai, ia le mamaru uma o e sa taula mua ai le fina wina peo le nei mata opu, e te tonu o le whaasafuma le lua tu sanga ua mawaya tu nei, ai mai se o le mamaru uma o Sāmoa, sa tu la e whailo atu I le malo New Zealand marona parlemene, le mea sao e te tau na whaia I le nei mata opu. E le tau mate ina fo I a tonu e launga te sia I tātou uma, I le nganga whaafetai, I le tapa ausili le langi, ona o nei awanoa tā ua mō tātou, o maua e whaatino I nai, ia se mea lelei a wā o tātou tangata. Tātou tālu sia la sanga o te toi o le nei pili po o le nei tū la whono tau whaofi, ina I whaataunu ina mo le manuia. Ia ai whaamalo lama le tau tupua ai ma le onsai le malu o le tātou tunu ma le au whaafonga. Ai se I wamai foil ni vaenga o le tāpol kalame, ia ona toi whaawau o toi lea pe a te liu mai ai usi pea le whaafonga. I le toe so I nātu lao le tātou tala. O lea ua te tala lo ia I le so ia pia, ia le tau o fianga po o le whono tanga, a tai o mā lo o le tau pulenga, le jargon, e pei ona sila iai ia tātou whaasara launga tū sao mai I Sāmoa. E pei ona sila fia, o le vaenga whai u lea o le whono tanga le nei, lona lua se fulu mo le fitu, a malo o le tau pulenga, e pei ona tali malo ai lo tātou o tunu a mata mai lava I le songa fua se I o mai I le teimi nei. E tele ia isi vaenga o le whontanga, sa whaanga solo mai ai I no whanga SS I le taulanga ia pia, sa tala noi nai ma tā aupu tā ua ma le ao ngā, mō malo umai 5 maleono o le tau pulenga, ai mai se I al vaenga tau pi sinisi ma ti nae te lau tele,
A to ai fo i mamata opu e patino i tūpulanga tala vau, ai whapea e le i tūpao ti nā mata mai tai, ai maise ai ia le mata opu tā ua e winga i le siu wanga, o fiso o ta inga wha teknolosi, atoa ma le nofo le lei ma le file mu o tangata ma malo o le lalolangi. Ai o le fontanga a tai o malo e limas furuono, lea wha atoa a mata i le so ina ua maea o na te talalo ia, i le sauninga e pei o na tātou mori mawina mai i pia. Lea na sauno ai le pale mi o Sāmoa le fionga fiame Naomi mata awha, e wha whailo ai ila na mai estate e le tupu ia sa le sa le tolu, a e wha pia fo isu i usfono uma. Ona sasoa i lea ma le saunoanga mai le tamaita i whailo tusi au o malo o le tau pulenga o Patricia Scotland. Ona saunoa i lea o le Palestine o le tunu o Rwanda, lea na tarima lo i le fonu tanga lo na luas fulmo le ono a le tau pulenga i le tausanga i lua afe luas fulmo le lua. Ai o le saunoanga au tu o le sauninga, o le malelenga lea mai lana mai estete le tupu o sa lesa le tolu, o ia o le whaao o le whaalapo tonga o malo o le tau pulenga. O le teimi mua le nei, ua ia te talai nai le nei wha te singa tele, talu o na se ei i le nofwali i o le malo pe le tania, e sui tu langa atu i lona tua a ia Elisabeta le lua, lea na tu malo i le tausanga i lua afe luas fuluma le lua. O le afi o le lulu lea na taunu wai i le tupu o sa lesa le tolu malana masiofo ia Kamela i Sāmoa, ina ua maea ia lana sia singa taualoa i Ausitalia. Ai pei ona silsila mamamai moa mai ia i whaasaralaunga, tātou maua mai Australia. O le mai ai o se saunoanga rana mai estete ia sa lesa le tolu, i le maoto le parlemene o Australia i Canberra i le asonga fua. Na tūlai mai aisi na whaavesi ina ua whaari ai le nganga le fia o stasio suita mai tai o le Senate a Australia. E whaasanga lea i le tupu o sa lesa, ma sa ia tō lau nai, ia ni tua inga mamafa e whaasanga i le ai ngā tupu whapea male malo pele tania tele, ma ia alanga leo tele ai, o sa lesa e le o se tupu o Ausitalia. O le tamaitai senator le nei, pei o na afia i lea whaalawalawe, swafa ia Lydia Thorpe, o ia o se sui filifilia o tangata a Polosini bo Aborigines o Ausitalia. Pe tusa ma le minute a toa le umi na whai aila na sauninga le nei, a o le ia vea whaamalosi o ia i whafo e leo o le puinga. Ai e wila o ia tulanga, ai sa le ngā e lava ia le tupu ia sa le sa le tolu, sa muliane, o na wheilo ai lea o ia, i le whaitau fia se lau o isi tangata sa whaatelitali atu i whafo mo se awanoa, e wheilo i tuai ia sa le sa ma le masiofo ia Kamela, a o ia i la ua i lea vaenga o le la ua si singa. E pe ona ta ua inisi o tātou Paul Kalame, o meo pulenga whaakolone ale malo pele tania tele, e le ngata i Australia a au New Zealand i foi, lena ma fua ai ona whaoa ia ele o tangata moni o ia atunu, e peila o tangata a Polosini o Australia, ia o tangata Maori o New Zealand nei. Le lava e o mai i nei ono pō, o lo tātou wa aia pēa le ve si ai, o le nofo le lei ma le wāwhialo loa ai o le malo, ma tangata e pei ona tā ua. I seisi whaupunga, e le ai ase e senga o le mea lena whaia le tamaita i sena toa le nei Australia. Ma nisi fo i tūlanga whapea ua whaia nisi o Maori le tono New Zealand, e whaasanga i le ai ngā tupu, po o le malo pere tā nia, e ui ina e le o le tupu o iei nei, ma le whainga malo o lo o iai a pere tā nia tele, e ona ia whaai unga ia na whaoa ai whanua ma ele o nei tangata, i le tele o tausanga o mawai.
Ai pe ona mau mai o le taimi o le vevela o le tauvanga i le vau malo te tele o Europa e au fia ai ma Peretania i le sa ilinga o nisi nuu i fafo lātou te pūlea ma no foia e lātou tangata ma whai ma o lātou kolone o i nā le ma fua ma iai sotanga ma vevesi e pei ona iai nei. Pei la o le vā o le malo Peretania tele ma tunu uia sai lalo o ana pūlenga whaakolone. E pe ona tā ua i le tātou polkalame i le vai aso ua ma vai, o tunu uma o le li o le nei o malo o le tau pulenga, pe ona tali malo aisi o tātou tunu i Sāmoa, sai lalo o pūlenga whaakolone a Peretania, se ia vangana aia tunu ue lua, o Gabon ma Togo o ni atunu i tonu o le kontinenta o Afrika. E le i pūlea ia atunu nei e Peretania a e sai lalo pūlenga whaakolone a le malo o Falani. Ai o atunu umanei e le i lewa atu o na ofi i te tonu o le lio o malo le tau pūlenga o na sa tālo sanga iai ia e pei ona iai ia fufuanga i le nei vai tau, ua le o toe ngata ia le avea masui a wai ia tunuu sa avea makolone o Peretania, ai ua titala mo so se tunuu e fia talo sanga iai. E pei ona si le fia le mamaro lau whaafonga, o au se talia la vaia malona tala anga, e si lia i le se lau tau sanga o i lalo o pūlenga ale malo o Peretania o se tasi o na kolone, ma i tonu o lewa i teimi umi e whaitau fia afe le a whainga o tangata a Polosini na whasio tia ai, ma whaata ape ape ina ai le tele o la tau nuu sa ai. O le tau sanga e afe i se lau ma le tasi iwa o tasi, na mawai se tūlanga whaingoina o se tūlanga tūma oti o le malo Australia mai a Peretania. E wi ina e le o se tūto tasi a totoa. E o mai lava i le taimi nei, e le i whapea ua momotu a totoa e le malo Australia i au na sotanga whaale whaamai ma le malo Peretania tele. O lana winga, o le tupu o sa lesa le tolu, o le ao lea o le malo Australia, e pei foi ona sa sawai i tu sanga tele i le nofo inga a Elizabeth le lua. E ali mai la le nei fa le tonu i le songa fua i Australia, a o iai e le tupu o sa lesa le tolu mana na masiofo i sasi e singa taualoa e iwa aso. E au fi aila Australia fa pea malo tatu o tunuu i Sāmoa. O le ulua i malanga lea i whafo talu o na avea i le tupu o sa lesa matupu i maua i le ngase o le kānesa e pei o na whenga iai ma ona tu ngā whitinga i le amatanga o le tūsanga nei. O le mafuanga fo i lea na toe sui ai i a fufuanga ua lea whea ai New Zealand e sa lesa ma kamela o na o whautuanga mai i fomai i lona toifua maloloina. E iai isi polkalame ua whaatulanga ina mōra na mai estete le tupu o sa lesa le tolu ma le masiofo a o iai la ua i Sāmoa i le so. A o le i whaamawai atu i ai le malo Sāmoa ia matau mawai la stona i a tae ao i le taimi e toe tu ua ai lo tātu o tunuu e toe tali watuai i Peretania. Ai o le whailo inga e nā o tai o malo le taupulenga o le a wha wau lea i le wauli o le so i le maota o le parlemene i Murinoo i le mai ai o tari ngā sua o le oli. O le a wha wau lau fo i na mau mai e tātou wha sa launga mali poti tū sa o mai Sāmoa e tū sai o vaenga i o lo te toi o le nei fontanga mai le fionga ia afmisanga te alu Moresi ma le tātou au whainga ruenga ia Maori Whaivalu, tā sesa Lam Sam, ia mai se le tātou ofisa i lalo maia. Ai, a o iai ma tā upu tau le taupulenga a Peretania, o lea ua whaai lo mai e si koti lani,
o le a whaala i titi ia la whainga ia po o le tūlanga o tā alonga ia o le a tarimalo ai la tau le tau pulenga i le tau sanga i lua awhi lua se furu ma le ono. O le tā alonga, po o tā alonga o le a le whaia ai i se kōtilani, e au whia ai ia le kirikiti, whapea le tā alonga o le hoki, ia e moise o le lakapi taito o fitu. E pei ona si la fia, o ta alonga nei ale tau pulenga i le lua ono, ua mafua ona si tia atu e tali malo ai le ai o Glasgow i si Kotilani, ona ua wha maa mulu i le State o Victoria i Australia, le ana pasio mua o la tau e tali malo ai. O le mafuanga, ona e whapea ua matua tau ngata tele i a tāpenanga mō i a tā alonga. La lela u whailo mai e si Kotilani e nā ole se fulu le a whaio tā alonga o le a tau wā ai au ta alo i tā alonga nei o le lua awhe lua se fulu mo le ono e tusa ua iwa le a whaio isi tā alonga ia ua ave e sea mai i le lisi o tā alonga sa iai i taimi o tā alonga a le Commonwealth i le lua awhe lua se fulu mo le lua. O ta'alonga o mauti noa lava e whaia i Glasgow e a awhia ai ta'alonga a wheleti, o tu unga a au, whapea ta'alonga neti polo, ia whapea foi ma whai pe lenga. Ia ai usi mai pea le whafonga. E leisi la vaenga o le tātou tala mō le nei hoi tu la. Ua ioe ia tangata o le tunuu e ingoa o Moldova, ina ia avea lo lātou o tunuu masui a wai o le uni o malo Europa, le e taua o le European Union po o le UE, e awala lea i se lātou pālota whaapitoa po o se referendum sa whaia taruai nei. O le taununga o le pālota, e lima se fulu te si wha ono pasene o tangata o le tunuu na ioe ma lango ina ia lea fuafuanga ale malo. Mai o le songa fuan te nei, le ana wha a lia ai e le tamaita i Pelestene o le a tunuu, e soa wha ia mai a santo. O le nei wha ai unga, o le vaenga mua lea, o se taua whainga tāte le mo le lumanai, o tangata o lona tunuu. O le mawala lata, ma le laititi o le awhainga o le tunuu na ioe i lea fuafuanga. O se tūlanga na whaate ia ai i lātou e langalangoina le tamaita i Pelestene ia mai e santo, ona sa iaira lātou manao, ina ia matua malosi ia le langalangoina o le nei fuafuanga e whaase e ese mai ai Moldova, mai i se tamau a inga tau whaatoanga, e whaalangolango malosi i le malo Lucia, ai ofi atu i tonu o le uni le nei o malo Europa, i le tausanga e lua o tolu o po le lua awhe tolu se fulu, ma motu si ai a toa, ma o lātou sotanga ma le malo o Lucia. Peitai, nā tā ua il tamaita i Pelestene i se talanoanga ma le autu stala. O lea ua au mai le finangalo o tangata o Moldova, mai o lea a se atu loa le malo,
e whaofi tu tonu o lona wha mai, lona lumanai i le ave ai masui a wai o le EU. Na ia tā ufoi, sa fi nau malosi le malo ma ona tangata i le nei ma tā upu, ma o lea ua e ai ma le malo. O le winga moni la le taunu unga o le referendum a le tunu le nei o Moldova, o le a wha au popo atu i lona wha vai i o se vaenga wha apitoa, e wha manino ma wha atu langa le iai fuafuanga o lona ofi atu i te tonu o le EU. O tā penanga ma taranoa ngaro ia ale malo Moldova mo le wha moe moe na a mata mai lava i le masina o Juni. Sa whaia whaatasi ia le pālota wha apitoa le nei po le referendum ma le pālota tele a Moldova mo lona tofi Pelestene le ana manu malo ai le tamaita i le nei o lo o ia umia ia le tofi Pelestene o Maia Sandu i lau whainga e whase fululua tesi wha 5% o le pālota a toa. Peita ai, na te le i maua le 5% lea e mana o mia ina ia manu māloa ia iai. Ia mai o luna wingala o le a toe whai leisi pālota i le wā o le tamaita i Pelestene ma le li e swafa ia Alexander Stoignoglu lea sa ia maua la whainga e 2.5 tesi ma le iwa 8%. Ia ma lea la pālota lona lua po le runoff e whaia i lea so tolu o le masina fau o Novema. I lana saunoanga mua atu na ta awai il tamaita i Pelestene o manino mai e tele vaenga mwhala pokutonga sori tu la fono sa o la tau langolangoina ia ni marosianga mai fafo e le fia i la tau ia i fuafuanga le malo Moldova sa tau mwhaiai e whaatau le tusa o le tolu se lau afe o pālota ina ia le pāsia ai le whaamoe moele nei e ofi atu lona atu nuu i te tonu o le Uni o malo Europa. Tā ua fwoi il tamaita i Pelestene le osa whaia le tangata mwhalapo tonga soli tu la fono nei o lona atu nuu e awala lea i le whaitau 4 miliona o tā la Europa ma le mau pepelo ma whaasara launga tau whaase se ina ia tū mau i peo na pangatia tangata o lona atu nuu o Moldova i tūlanga mau winga le mauti noa tau le tamau a inga ma le fe vai hai. A oalo atu le nei atu nuu i lana whainga pālota sa whailo mai e le malo tele o tau mwhainga sa tau la mua i tasio milionea mai Lucia e ngoa ia Ilan Shore e tongi tupe ai le tusa o le se lau tolus furu wafe o tangata pālota ina ia pālota te i le fesili pe a vea Moldova masui a wai o le EU pe le ai ma ia langolangoina ia leisi sui lea sa tau wā ma le tamaita ai o Maia i le tofi Pelestene o le tunuu. Peita ila o loo te ena malosi mai le Kremlin ia po taita ia o le malo Lucia ia tu inga a Moldova mo la tu whailoma iai e le iai so la tu wā afianga i whai ngā pālota a le nei tunuu lea na o la tu whaamtaleina e le o se pālota sa o loto ma tangi ai o la tu le tari tonuina o le tele o pālota mo le tamaita i Pelestene o Maia Sandu whaapea ma pālota e langarangoinai le ofi atu o le tunu o Moldova i te tonu o le EU. Se whaari ngaro ia mai le Uni o malo Europa na ta ua manino mai ai le langolangoina le EU o le tamaita i Pelestene o Maia Sandu whaapea ma le malo o Moldova. Ta ua fo ia le EU o se tūlanga ma tautia na iai le a ia ma le a afia o le malo Lucia i whainga tau whaamatao i tangata o Moldova ina ia pālota te ai i le vesili o le referendum ai mai se ai fo'i o le pālota mo le tofi Pelestene o le tunuu. Whaalia mai e le tamaita i Pelestene o le Uni o malo Europa o Ursula von der Leyen o se taunu unga le leitele lea ua tūlai mai i le pālota le nei le referendum a Moldova ewi ina te le se a afianga o le malo o Lucia i tau mwhainga e te ai i lea wha moe moe
o Moldova maona tangata. Ta o foi e Ursula von der Leyen, wa tangia i le taununga o le palota le nei a Moldova, o se atunuu e tu maoti mai o se atunuu e malosi ia na whainga malosa o loto mai o lona unau e fia a vea ma sui awai o le EU ia po o le Uni o malo i Europa. Whaelo mai whai le whanapau tonga o le saunga le mu o le ngāru lue whelangano mai ai o malo ma atunuu o Europa o whaato sina mo whainga palota a Moldova sa tele lava ina whaalave lave ina maa iai ia ni tala inga se mai whafo ia ina ia whaale tonu mai ma le tau nuu ia fuafuanga le nei maa loma ona tangata e a vea masui awai o le EU. I le United States o America na whaailo mai ai e le Leo John Kirby o le ofisa o le whailu tusi o le puipuinga a America. Sa ilonga o na tau mwhai malo si le malo o Lucia e whaaleanga ia le palota le nei a Moldova ma tā fia ailo na fia ofi atu i le tonu o le whaalapo tonga o le EU. Whaalia fo i Kirby o le taunu unga ua iei nei e atangi ai o Moldova o se whainga malo sa o loto e malosi ua le sao whanga ai tau mwhainga a le malo Lucia e le betia ma whaaleanga i ai. Whaalia mai fo i le sui o le United States e mauti nola ma fo i le tau mwhai pēr o le malo Lucia. Ina ia whaaleanga ina le palota lea o loma nei la sa tolu o Novema mo le wha mautui na ai o le tofi Palestine o le malo ma le nei e tunu e ingoa o Moldova. E talu mai le o sa whainga e Lucia e whaasanga ane i le malo la de tua oi o le Ukraine ua tele ina afia so ai le lumana ai o le tunu le nei o Moldovia o ma ona tangata e tusa ma le tolu miliona la whai ona o le tūlanga wha le tonu ma le lei o le wāwhalo ai o le malo Lucia ma tunu i sifo o le kilope e pei ona iai le nei vai tau. Sailonga ona whai tio ina malo si el tamata i Palestine o Maya Sandu le o sa whainga i Lucia o Ukraine mai u ina motu si ai ma whaamuta le toe whaatawina mai e Moldova o le tūlanga tau le malo si anga mai i le malo o Lucia. O palota nei e lua Moldova mo le tofi Palestine whaapeai ma le fesili e winga i le fia ofi atu i le EU ua whaia a alumana i ai le palota a leisi foi atu nuu Europa e ingoa o Georgia le whaia i la stona i nei o stasi foi le nei o atu nuu sa a vea mawaenga o le whaalapo tonga tele foi le nei o malo komunisi a Lucia le asa taua o le Soviet Union a o le i whaata apeina. O Georgia foi o loo iai lo na whanaunaunga ina ia a vea masui awai o le Uni o malo Europa po o le EU. Ai o loo tau fiofi mamau iai le malo Lucia. O le mafuanga o na stasi leo atunuu po au mea mamai a Lucia o loo iloa ngofie ai le pawa ma le malo si o Lucia i lea vaenga o le atu Europa. O le saunonga la te mata i Palestine ia Maya Sandu o Moldova i le amtanga o le nevai aso na ia tauai e toi tasi le taua lea o loo toi nei mo tangata ma le au palota o lo nātu nuu. O le palota lo na lua lea mo le tofi Palestine mai sa ia tāru sangai nai lo nātu langalango ina ia i le palota whai u lea whai e la sa tolu o le masina fau. O le li o lo lātu wai o Alexander Stoyanoglu lea na ta ua e whapea o ia o le sui whaatu mai le pati po o le vanga whaupwhai o ta ua o le Socialist Party e lango ina malo si e le malo o Lucia. Ua uma o na whailo mai whalawa i tele e lea li a whai e malo o ia le palota le nei o le a ngai loa e whaawaina se whainga whaawai fau e pāleni le lei e a awhiai le whaale leia leo sotanga ma le malo po o malo o le Uni o lo malo Europa le EU ai whapeai foi ma le malo o le United States o America a to ai masaina ma le malo o Lucia.
ele I awai nei ele I le palota fa apitoa po le referendum a Moldova I le Saturwai ona e te iai e manatu o ia o le nei palota wana o se whainga e wha mautui na ai le tue fili mai o le tamai Palestine o lo o iai nei o mai a Sandu. O le tunu ule nei Moldova e pei o na tātou talanoa nei iai o se tasi leo tunu i le tūlangi o Europa I se sae o se tunuu e tua oi ele ma isi e tunuu I ma tu sae o le vaenga o le atu Europa le e whaingoina o le Balkans e le ai se sami o le tunuu le nei e tu sa ma le tolus fultolu wafe fase lau valus fultolu kilomita whanta wha I le tele ona ele mai o lona whaitau a whaina whaamawina ia Januari o le tausanga le nei e lua tesi ma le wha lua miliona. E tua oi I a Moldova ma le tunua ingoa o Romania I lona I tu I C4, a o Ukraine I lona I tu I mātū, whapea lona I tu langi I sae, a toa ma le I tu I saute. O Moldova e iai I a lona pāne mene, e a mai o se tunuu e pūlea ma wha ngā ioi I whainga mālo sa loto wha demokarasi. Ia o manatu le nei vaenga tasi o la whaamuta mo I le nei whaapoponga o le tātou por kalame le nei vaeaso ia ona o le tātou taimi. Ai whaafte te leatu le sosani mai I le tātou ngā ruenga. Ia, malo fo ile no fionga la wano mo le tapinino le tātou por kalame le nei vaeaso ia ua taringa fia whaalong fo le tātou atino ia meise la tō lo mafuta me lungo tātou pengata whailangi ia lo mo le mai whaamalo I lau fionga mo le tapinino le tātou por kalame le nei vaeaso. Ia tātou soifua I le vaeaso fau. Ia tātou tue whelo ia I manuia lava ia le anga ia te whaingo la vaeaso I lau fionga la wano. Ia whaafte tele lava I lau sungantasi whaafte fo ile malo lau whaafonga tau ina manuia ia le alo atu I le whaingo la vaeaso malo lo le Labor Day a tātou ina I New Zealand ia manu te leina foi ia lau manu uma o le tātou tunu o whaafonga tāpoi mai I isi ta whaifia o le kelope ai whailo I pia whaatau whaasoi fua ia.
maleta la lele ua so'o ai le lalolani. O le na Sāmoa lau tāpua ina tusa o i le lani. Le manu Sāmoa o le toa Sāmoa tasi o loui moa. A o teire tua ua toa tasi oe i le masala loa. Pai si lava o ta alonga wailoa ai o e Sāmoa. Lea ua ta sapi ai ne tau fupa lea ua tau aloa. Oi Sāmoa se i tātou a meo le whaamua mua. Mali e toa e lau tofu a lea ua mai lea tua. E mua la maleta la lele ua so'o ai le lalolani. O le na Sāmoa lau tāpua ina tusa o i le lani. O le na Sāmoa lau tāpua ina tusa o i le lani.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Olo e whawha mai pēle tautua le si whanga laumua nei taimi o le auli ina walua sifuru minute ua te ainei le lua. Ia, le tātou tautua whaua pēa mai le tātou ofisa autu i 5 manatasi mana Kevin i Porirua i Wellington. Ia, olo tuina sawa tu i tātou whaasara launga nei taimi se ia pa ila fo i le tūlai 5 i le awhia nā nei. Ia, ai la fo i taimi o le nei aso, ia, ai mai se fo i o nei vai aso, ia po le awhia nā nei, ia po se taimi fo i o nei auli. Ia ole amo fo ima tu sa mai tātou whaasara launga mai Sāmoa. Ia pe ona ngā lua mai fo le whionga le pule manisi lo whai ngā luenga, sunga Maori whai valu, sunga tā Sesalem Sam. Ia manisi o nei whanau o le tātou tautua mai Sāmoa. Ia mesi le tātou ofisa i la lawaya. Ia awalani e aluese ma le tātou tautua, i lungo tātou pingat whailangi e pe ona le Facebook, ma le tātou YouTube. Ia lo whaila fo ima tu ina sa mai tātou whaasara launga. Ia i polokalami fo ima lo whanga soro le taimil nei. Ia i le whanatanga, ia mālo le tau pulenga. Ia pe o na tari mālo eisi o tātou atinu i Sāmoa. Ia ai o mo i la tauvu ia sauni malanga. Ia whaonga ina fo i ele mlewa alele Wellington. Ia whai masiaki ane. Ia paua toe te tala fo i whai ngā malanga wa le sa tāpunia telo whai ngā malanga. Ia pe o na mati fo i tātou tala o lene yaso. Ia te mita ia anfa solo. Ia o tele la fo i whai ngā malanga. Ia o lo tāpunia le taimi sa tāpunia. Ia ona ole malolosio savili mamatangi ia i laumo ne Wellington i wale mawhai ai, na le mawhai ai, ona whata unuina nisi o whai ngā malanga ia i mlai waalele Wellington ia mo i la taula sauni malanga ia nā nei po tai au ia siaki ane ia tūlanga i peona i whai ngā malanga taimin nei ia i mlai waalele Wellington. Wa awhatonu lawa li tūlai lua, toi whaafeloa i matoi whaatalo whātu li tātou watino o nei taimi ia mālola fo i le mawhata mai ia manatu ia to tere la fo tātou lo nau lava ia fia si la fia ma fia mai moa ia i tūlanga e pe ona i fo ia whaanga solonga o le tari ngā mālo si o tātou o tino i fontanga a mālo le tau pulenga o lo tari mālo ai le mālo Sāmoa. Ia au nei taimi nā tau fo i lo whengai pia mana ngā luenga nei taimi tono fo le whai ngā luenga ia e mai tau atu i whawha to le tātou ofisa whaasara lau ma le nei aso. Ia whaila fo i mwhai ma te uru nai timu fo i ia i le laumo nei Wellington wha malu fo i niso taimi ia malosi fo i savili ia i niso taimi ia o fua ia iau fua fuanga ma le aveina lau ta avale ia i le masi e se ai fo i la uala nei taimi ia meisi fo i la tau o leo le a ta pena fo i ia e malanga mamau ta whao i le wha iunga le vai aso wha solo atua i le aso malo lo le aso ngafua le vai aso fau ia le aso malo lo mātou nei New Zealand ia a pera na ta pena ni whai ngā malanga mamau e uia awala ia awala i whai ngā malanga mamau ia mo i la tau a inga o le a whaongata a vale ia e malangai ia tau lava o na siaki le ia po ato o tō le lei ia le leo le ta vale ia awale whai ngā malanga le a inga i lunga le awala ia i le mase se e fo i ma le lolo ua ma le timunga le tau le taimi ia o lo o ia tuita tau le whai unga le vai aso ia manuia lava ia fuafuanga le nia uli mai se foi la tona i matua i lo tapo i mai foi tono mau tamalawa ma fa longo mai le tasi ona tesi ma le tasi fa mo ia fa pe foi i la tau malava fe lava se nga luenga o se no fuanga ia o lo e fa nga mai le tau tua le tasi ona tesi ma le tasi fa mo to fa ta lo fa tu nei taimi ia mai se foi fa ta lo fa ma fa fe lo ia tu ia le mai mo nga foi lungo tatu pinga fa ilangi pe ona ia le Facebook ma le YouTube pa si fonga la mua ma lo lava le mafta mai ia manatua fa ftai et foi ai la tau lo fa soina le tātou Facebook ia pe share le tātou Facebook ia ai mane foi lu tango e o mi le vaenga na lo ilungo le o penga tfa ilangi ia ali si fonga lo mua lo ia ia mese le Facebook lo ia ile na le upuna le follow ia no le tango e o mi ia o se taimi ia e mo toi tātou fa sala longa tu sao ia ia le me pise longo voi lea ia tau atu ia o le ua on mai ma ola mai le tau tua si fonga lau mua ia o mina le vaenga na lo ia le follow ia na i mafuta lo le tatu tau tua i le aso ma le aso to luas fulvara minuti ana ta leo le tula tolu fa o tu fa fia fia o pese le taimi se ia pa ia la fo i lata le tula fa ia ona tu na tu leo tatu telefon matana mai Sāmoa
Ia ma le pokale muli le pue whaatini le tūlai wha tātou mafuta in la taimi. Ia arela tātou tal noa tula fo i ma watu wha fia fianga se filoi. Ia e wha whaingo fia i fo i au ngā ruenga le nei auli. Ia e meise lau mafuta mai lungo tātou pinga te whailangi. Patalo whatu ma lore soi fua lau. Lei whatalo whatu le sunga fish, ma lau lava fish. Ia i le nei fo i taimi. Ia mai la tau mala fo i lo mai mo mai le taimi o le tātou puklame. Luas furu numa le fitu minute o na tālea o le tūlai. Tuana'imato, Junior Wailua e le ngalo Sāmoa. Sāmoa, lo tātou whine te iwa mea. La tanga nuta te mamawhiai, angi o pēr le tanga mai. Whaola ola awa tupula ngolo o ngā solo mai. Tala no ma fau tua lo to time sili on la taua lo inga masia o fana ia fa mua pe anga lo e fa pe o te o fa tu nei te I walelea tama ma tenga Sāmoa lo tato fine te I tanga nuta te mamawhiai, angi a pēr le tanga mai. Whaola ola wa tupula ngolo o ngā solo mai. E maua o le poto pēa e matau, avoi mahatu e umi ai o Ele ngala Sāmoa ma sunga Tuana'imato Junior Wailua ina uto lua se fulu lua minute ona tale o le tūlai tolu
Tawa ia tuilunga o penga tawhailangi ia me se fo i le aso sa ia whai sa ele ngata i le taringa malo si o tātua tinu. Ia o ana li lafu ina to e tahi le palolo. Mai tau atu fo i la le tele o fio anga. Ia o la sa fio lolo ana mana ia le tele o palolo ini jo fio anga. Ia o nisi fo i o fio anga ia e mo ia ai le iti tele. E ia nisi o fio anga fo i le tawa ia tu o kase mana i o palolo. Ia tawa ai fo i tustu singa nisi fo i manisi fo i reporti na mai o ka le tau le paelo masi vo lele. Tama i paelo masi vo lele. Ia tano mestasi vo tinava mai. Ia no atu ne le marketi ia e afetou se lau. E afetou se lau le tau le tama i paelo masi vo lele. Paelo vo lele mas. Tama pa e fa fa vo lele. Afetou se lau. Ia na le tau kuata e ka. Ia ai mo ilato umai sa mo le sa tapalolo afa pe to fa fonga mai. Na tau ia masani ona vili mai nai a inga ni tupe. Ia masalo sa ia na tau te loni me tau na fai. Na tau te loni me tau na fai. Welele tupe ma auto ia e palolo ma tau ia ma auto loa. O ana nei la fo le taimi ni tai palolo. Taimi mua lea ua fiu wai nai tangata i ni e ta vili tau telefoni. Le Italia. O le telo taimi e maasani o na talafo tuai tupe ana i tangata i nei. E tasi al tatangi. Tali. O le taimi mua nei. Fiu e ta vili telefoni. O le Italia telefoni. Te le lola pe i sea. Ele na wa. O ele wa un tupu ai o le tele wista ngata na whamea te au tas. O le taimi mua nei o fiu e vili le matau a inga na lila le tae au. Ele talia le telefoni. O whāturo, ia nai tau te loa, o le pisi tātou tino i taringa mālo. Ia, whamai le ai ele o taringa mālo, tanga palolo le na leina vili asi. Ia, peita iane. Ia, ua fiu e vili ele talia le telefoni. Mo le taimi mua, ale taimi ia ua tangi, fu ilele ua tangi lotu mea sia ta mawa mai. Ia, o taimi umau te vili ei pe alafo le tupe na ona. Ta tangi ala o le telefoni. Ia, halou mai vai ngai Sāmoa. Al taimi mua nei. Fiu e vili le tae au ele talia le telefoni. Ia ele o se ai ula. Ai mo le mea ta o le fai ele o le fai atu ai fo. Ia, ai malo lava le mafuta mai le tātou atino. Ia, manuia foi feo inga ilunga le wala ile fatimu ai foi ma le mase e se o le wala. Ia, tau tuana le tātou saonga le mu. Te ilavo to e fale tonu atu seisi ua tātou anga ia tu fa ingo le yaso ia malu atu ai male aso malo lo le aso fu le aso fou ia i matou ni sila ia e manuia lava nga luenga o toe ia mga luenga tau fa uma le to tele ia le mana ma le tolu ia lela o to e 15 minuti ona tale o le tu la tolu le si fonga la mo Wellington tai fo ile mafuta mai tātou tunu malo fo le fa so ino le tātou Facebook ia e mai mo ia ile taimi male taimi e tātou proclame 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3. Matata
Sofia pai atu mapusi mai oe yo lima Atacheli a e betu ainia nei fainga o iloa fainga tatele o esunga Tate pe lava ina se tala Nau ia oe ae fainta Le I mautonu se manatu le I moa Tafia te iane o e fusia ita yo lima
se fe lava ina se tala Fofonga le langi langona lo ufatu o tangi Mana oya oe sa uanga sala mamafa Langona fia fia pe ana taunu manuia Tachi fe lava ina se tala Nau ya oe ae whainguta Le I mautonu se manatu le I moa Tafia te iane o e fusia ita yo lima Tachi fe lava ina se tala se manatu le moa Tafia te iane o e fusia ita yo lima Tachi fe lava ina se tala Tachi fe lava ina se tala E whangamaria le sunga ia le sā lio tuana'i ma le pese tā te whewhe lava I se tala ia e moni le leile upu le pese e oe tā te tautua fo I le telo taimi ia e tā te whewhe lava I te ua se upu ia le mafuanga fuina ia e tele na mātou whaamalu rua tu le taimi mai a le tātou tautua ona e le ato atoa fo ia le tautua I le aso ma le aso ia o tau I le fo ila ma le ngō le pese lea ma le sunga ia le sā lio tuana'i ta te whewhe lava I se tala ia wa o Sāmoa o le atunu e mamala e sa o na upu pere ai ia na ia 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 se ia ia fo ia taimi o le tātou tautua ia e whaamalu lua tu le tātou o whainga luenga pe o le taimi o mai ai le tātou tautua o le aso ma le aso wa to 2 minuta na tale o le tula tolu e manatu fo I wa tele la fo I na mananga luenga le taimi le tātou atunu ia ai na ona whaamanatu tu pea le tātou saonga le mu ia ile ma nava I fo o ngā luenga a ngā I fo I nei mātua e fo le tope piki ana I whanau le taimi e tu ua ia onga le tolu ia wae ma nava whaatasi fo ia whanau ia ai maise fo ia nei mātua ia ile I tu lai tolu ia na ona whaamanatu pea le tātou saonga le mu ia ai maise le saonga le mu ana I whanau taimi e piki ia onga ai maise lava kolosi taimi nei ia maise o lea o to inga tau whape nei le whaatimu ma le malulu ma le savili ia e tālo le longo e ua tu ua onga e te waita mai te le nofo le lei
na ona fia I fafua ma fale aonga alu le ato I o le tavale ia tautuanala ma tatou le saunga le mu le wa ve tavale lo ui atu I manga ala lo ui ia onga nei whanau ia ia tamaiti whapena e fia tamo mo e lava le taimi tu o ia onga I o le tamama le tinala whaatali mei o le tavale ia e tāua fo ile le aua le nau fo ile le whape alo mai male timu ia e mana ia le tu o le tavale alu seisi o le onga I piki nei whanau ia ma mai le lima ia o nei whanau ia e mai le tavale ia le taimi tu o ia onga ia ona no whamanatu atu pia vaenga whapena ia na lava ia te oe ia le tūlanga ia ma le vaenga tau ona fight o le o tātonu lava le tūla e tolu ai te tangi lo ma le longo ua maea ngā luenga a ila tau na sifi mai le ao na le lai le fitu se ipa ia mai le tūla e tolu tu ua I ma le a onga tamaiti ia I le taimi ma lo le tau ata I fia ngā luenga ma tiu te sawhenga iai le tai ao na le la se ipa ia mai le taimi ia ila tau ua ma nava ngā luenga ia whapea foi nei whanau a onga ma lo lava le wha losi a onga le neiva yaso ia o le ua tu ua foi a onga le ua tā le tolu ia ua pisi atu foi malumo le tātou ofisa whasalalau ia ele mai tau atu ia ele whenga soloa ia fio ta vale ia no winga ele ngata le tu ua wa onga ia ai ua nau foi nei mātua e tope o ia onga e piki nei whanau a onga le nei foi taimi ia na o whamanato tu pia vaianga whapena ia I tātou ia o lo whioa I lunga le awara le nei taimi ia alea whai mai ia le tamaita ia lau mata me alofa ia pese lea ia so ia le leona le hanga tātou a mana valonga luenga ta maa pa sa o lo le whale Ai o se taxi al sa o ile vale be o to ile pasi awa e ke una vale o le fautuanga e la lei ai lo langa o le fautuanga e la lei ai lo langa se so ia e te o la leanga e fai a kulukui ua nei le puti ulu tau sisia Olo le tofi tu manse io ile oti Wasting all the le pa ona mada ma ai ua vile ile ainga fa alongo foi oi ole o te o fa tu amba na ba ile iva Talo baila ilo tongi ole alu vale lo malo si Uma ole tuka pulo lo ie afuma le povi Uma ole tuka pulo lo ie afuma le povi Se so ia e te ona le anga Fai a kulukui wane ile puti ulu Tau sisia le baanga tasi Olo le tofi tu manse io ile oti Mo esa nei aso inga luenga ua fai lava sima mafa La ai foi oi ole mea lena mo se so ai au ova Ula mai au maka awa eke kala pelo Pula sako mai awa eke emo Tau ile ambio falling a bay o Lucifelo Tau ile ambio falling a bay o Lucifelo Se so ia e te ola leanga Fai a kulukui ua nei le puti ulu Tau sisia le baanga tasi Olo le tofi tu manse io ile oti Se so ia e te ola leanga
wane ile puti puti ulu Tau sisia le baanga tasi Olo le tofi tu mau se io o ile oti Se soia el se ola le anga I tai tai a kulukui wane ile puti puti ulu Tau sisia le baanga tasi Olo le tofi tu mau se io o ile oti Patalofa tu le whenga wha mosili si anamwa le mafuta mai ngā luenga ni taimi malo lava ngā lue malo le on sai. Ole amatanga, ola ta mafutanga. Sa o ia o ala, malama. Whaapongai, o le alofa ina ua mawhana. Ai tali mai I tinga, maloi mata. Wafatia, o la umalanga, I pea o le sami. Ma o sautia I le sau Mamatangi Le ai se toa E mahui ai I pua puanga Na o folinga I taimi Uma Toto maita He mawalunga Le faale anganga Ai ua le talia ina Le tomaanga O alo le tua Ia whaia na O mea lelei Tali I o u alofa nei Au mai le tali Sauni atu whamisiona Ai o te loa o le a Le ai se pona Pe atausia O tula fono ua saunia O la gona ia e toe awai Ai lo upia pia O e lo sei Sa o tiwai I New Zealand nei Te manatu o okay Atoe manatu I o folinga E ata Ai lafi mai I totonu Lo leanga Au e musue Falu maina Mata wale aina Lelo fa ua fa avalea Yo folinga Pe ai se a Na e ioe Mai aia ita Ai le pia pia mai ai Lo ainga
maputanga ele toa tele Paulea o la umea lofa o se pese Pe o se aso te toi langona lene itinga Songi mai o oe lau pele o le amisia Nei ngalo mai a ui so aso Fia fia Whamangalo Ni o leanga I aso alu Tofa ia manu ia oi ai o la E whau mare sunga ia pe te ki na o se 40 minuta te nei le tūlai tolu ia o nai whaafia ngā sui whiwhiloi ia moni atu e whaafai fia I fo ia au tāpenanga fo I o lea fiafi ia mai se fo I le wheo inga I lunga o wala te le vavave le mānawa o ngā luenga ai mai se fo I le tū ua o ngā nai whanau la tō fo I wa sauni po ua malanga fo I au kilani ia wā fo I ia le whaingo le vaiaso ia ma le ngai atu le ia I le aso malo o lo le asingafua manuia lava whai ngā malanga o lo whengai ma utou ia ma ia aua fo I nau nau ia vave o na tau nuu ai ia wha mua ma ia tau sia pea le saunga le mūrunga o wala ia pea wha pea o nai o uma ia le tamā ma le tina ma le whanau ia e whai aso malo o lo I au kilani ia po le fo I malanga ma le vahenga le au kilani lunga le wala le taimi ina ia whai malo o longa mai nei ma le long weekend le asonga fua le vasa fau ia manuia fo I le malanga mai ia ma ia lava le malo o lo le avita avale ia ma vai po o lei uma ia le ta avale ia I pau le ta avale ia mai se lava ia le malo longa le avita avale ia lava le malo lo ua se fulu 2 minuta te ine le tula tolu au ia tu fa fia fianga su filoi le tau tua la wala le si fonga la mua Wellington ofisa au tu 5 se fulu tasi man Kevin I porirua I Wellington le taimi o le afiafi ia o le toe kwata I le fa ona tu ina tu le o whauponga mulimuri o tātou telefou le o te pena mai ana wha solo matala mai Sāmoa ia mai pule mangafa tala milo ia ona tātou uolo le pokalai mulimuri le pwoi whaatini se I pa ia le tu la 5 I le afiafi nei ma le sa I sanga e pesta lava Sāmoa Sāmoa e mamulu mai I le wha amole mo
ulena lau iloa uma e tangata Sāmoa sili oi le nei vasa a tonu au te toe fo i mai i le atu mukupele ia Sāmoa masio nei ai na pele o le ukula le masani ona o whaalomoa le toloa ai toe maana i le vai Sāmoa e le whaamaloina Ami utau sa awhia alofa Lau anganu ulena Lau iloa uma e tamata Sāmoa sili oi le nei vasa Sāmoa sili oi le nei vasa Sāmoa sili oi Alpesen nei ola whātai mo I lātou malama ia sa whainga aluenga mo I le tau na reila ia aua vai lava na nei Jamie mo I lunga fore awala a ngai atu ia inga I alpesen nei e taina whaapitu atu mo utou marona ngā lulue ta oto I lau tau au sunga ia whaipa ua ia kopo talo Face awesome Atana nofo It's a millionaire Hold the fire Hold my traffic Tell love Fire to oil Favor I ain't tiny Solo yo lo mata Be a eita Te fana fana A eita vali Te yo wala Lei tu ia Lo vai Se maa Te si la valuta alunga Luta ye afuya suma Etita otilo utu au Na oe mau Efa awa Answer Ilene Somali A eto fo e ona E o se vai Vai atu mama E te ilua ia So uma E te sila valuta alunga Luta ye afuya so uma Etita otilo utu au Na oe mau E forever Ete sila valuta alunga Luta ye afuya so uma Etita otilo utu au Na oe mau E forever Na oe mau E forever
Se ole koe ngā winga nge ele mawhaina tua ia tātou. Ai kangwa koe le sau Jennifer, leave your hand alone. Sau a kamu wa, a makang pengi giva eva. Whai aku ro kala, eva nganga ngofo ai laros koe ngai rungal poaki la awhai mai. A kamu, e ke alofo ia kia. A wha parang whai, Adam, do you love me? Ko ke sila fia la kala a kamu. A oai seisi. E ke mga o ke alofo de puru, o le a oa me wha pena. Nga ola uar whatu anga. Adam, do you love me? Who else? Oi. Au, avai ai koe. Se so ia ko ke whapena. Ia? Pa, leu pa pangai pa. Pa, ke fia ai mai tono ke le ma. Lelei whaftai. Ia pea no tau si la fia ta Filipino ia wa e mai nei. O le mea te fia fia ia ta ia. Tai whai tu la le alu se whai se whi au. A sa whai mai ai ngei le ola matua. Woi ka fio lai. Ia, mawai ni kou le kala. Wa koe foi ia Adrian ia Jennifer. Ioi. Ia nai wha upunga na ai te ango umawa. Ke awa vidi mai Filipino whai mai po a mai ka kou whaku. Ngare whai amma ko wola koe lalu whaka porenge whai makimu. Ia whai mai alel kala Adrian ani kou. Nganga sau Adrian whaku ni kou. Ngofoi foi lalo i. Ngofoi lalo. Face to face is better than a letter. Wow! Vai ko e la fai kukusi. O aso ia tatou fai atus. O le upon palangi tia handi. Al fai tus al Sāmoa. Tia my sweetheart. Tia my lili my vanu. Tia my puatau nofo. Ala me ke le fai ai tia la ulo le popo va ke fia fia. Va ke fia fia lo le popo. Yoi. Tia mai lo le popo. Foi le upu fa pena ia ke ia le fai mai ia. Amaka no fai mai. Se mai ia o se tanga malu. Ai o no atu i lunga o le fala susu. Ke o foi lo le limongi nga. Ia vai la upu ni ko na fai a Adrian. Adrian. Why you start feeling more your love on me because of Jennifer? I know. Adrian, look at me. You double back your love on me because of Jennifer. Boy, makavale idivan. For your information, Adrian, the baby I had carried is Penicia's property, not you. I don't want to sell this property to you. If I have a baby from you, Adrian, I will carry it for 12 months, not 9. You see how love of my stomach to you, Adrian. For your information again, Adrian, Jeremy, o le mea foi lewa mai tawina le pone, o le mea lewa lau kukua isi, o lau ke vai akua, vange aku, lesi lima lesi momonga aku, so le, o le upo le tusi. Mo le mauri fai fe au e tauto, e te alofa, e a Maria, o ke alofa. Ai a whawhe, ke alofa le ka maura inga, ke alofa. Ai whawhe pe aku le mbele ka maura inga wheelchair, I don't love. Ea? E fua foi kala ia e whai le alau me maua wha mo le mo le. Ioi. Ia, toi wha malo atu le tato atu no, nei taimo le awhiawhi. Mo le matutanga. Ia mana tuala, tala lena whai mai leisi aso. Mea o le masalo. Mana tuala angelu. E sau le angelu, leisi awhiawhi. Fofonga o le laumua. Atamu, atamu, wasoso laileva. Atamu, atamu,
so so lai le va o e atamu e wa so so lai le va o awe atamu e so lai le va o wala fati mai la wole mati e wala fati mai la wole mati wa faya yo la ti wala fati mai la wole mati e wala fati mai la wole mati wa faya yo la ti awe atamu e wa so lai le va o awe atamu e wa so lai le va o atamu e atamu e wa so lai le va o wala fati mai la wole mati e wala fati mai la wole mati e wa faya yo la ti awe atamu e wa so lai le va awe atamu e wa so lai le va Ia ole toi ina a tamu ina wa toi lua se furu iwa minu tana tale o le tu lai fa o pese ia na i pese tua ia ia mana tua ina i tatou matua ia sola Ellen Salmona Matalo fatilo se Ellen Salmona fa pe foi de sunga ia tapena ia mafuta mai ia onisi o ngai le Facebook onisi o mafuta mai mamai mo mai lunga le tatou YouTube le nei taimi ia malo lava fa mafuta mai mo mai ia me se foi ia le au fa longo lo fa nga mai le tatou wala le o le tasi ono tesi ma le tasi fa mo ai toi foi le pese le ole fatalo fa foi de sunga saulo fa ia malo saulo ia malo foi tapo mai alore malo si foi fuanga foi le yaso ya ole sunga ya talivoi ya malo tali ya pa tele lava tele lava le mafta mai yo tatou fia pe le ya se me ai pe le ai ale lua so le ale si me tatou toi foi le pese le ya atamu oka mana tua pese ya so la mana tua ena yo tatou matua tamba foi la le fai ya la langa le fala la langa li tonga ata te fa longo tu la usu mai nei toi in anai matua le pese le toi nga le wai awe akamu e wa so lai le va o mo me o leo nei tatou matua ia e foi lá pe fa moe le pepe foi le vai lo matua i te vai awe atamu Toi 2 minuti ona talo leo le tula fale si fonga la mo Wellington malola ia mai le pese na susu to fa manatu le pese wa le pese tato masani me aso na si foto ato fena nui nei ya mato pese pa langi o to ia tari vui ma foto ato ai me vela nei ya i pese pa langi matau le lo ngo upo pese pa langi o pese ai na sa sai tato ya sola pese ai na foi le fai tato fe au fai tato saka
ka fai tātou umu ia alwe fai popo pe ale niu e vai pe awe a kamu a tamu ale lo ese le niu le ainga le pe ia na malo lava le mafuta mai leite malo lava le mafuta mai leite mo le tātou proklame ia malo foi on sai ia ngā luenga foi le yaso talo fatu ya ila tu sanga lue ya na o mana tātou pesel vainga le sanga lue na leila ia fatalo vat foi le sunga Aaron Silla ia malo lava le soi fom ia o le au no fafale o le pesel nei ia e taina tu mo tau le tau tua fa o pe le sifonga la mo Wellington to kwata le fa ona tu ina tu le o tātou telefon matala mai Sāmoa e manatua ia a e fia mai mo le tātou tau tua le o sa nei porirua ia ona e mai mo le iai a o iai foi le tātou onanga na e tau tua mai le uso ia po le nisi foi le tātou whainga luenga le sunga Marifai Valu ma le sunga ta sesa lemse mai Sāmoa ia o iai a tātou live na o tu mai le teimi nei le uso ia a e fia mai mo iai tātou ia i tātou live tu sa na o whaasalau sa mai Sāmoa ia i tūlanga o iai le whanotanga ia malo le taupulenga ia a ngai mai mo iai o se tūle le foi na ia e te mai mo i meo lo tutupu le teimi nei ia meise le nei vai aso ia isi o tātou o tinu o longa lue mai iai le uso mai Sāmoa ia e malo lava whatalo whatu foi le whatua ia ai talele fai vanu malo lava ia ngā lue foi le nei aso ia malo foi le mafuta mai te 2 minute ona talo lea ole tu la fa si fonga la mo Wellington pesen nei e o lo fa tu mo la tau sa no fo fale le ya so ma va ai nai matua tausi manai matua e me se foi ona fa nau ia o nga luenga sa fa tono le ainga o pesen nei e o lo fa tu le tatu klame mo tau Rosa no fo tasi maya nai lo mo
toi whatalo whātua le whapoponga o talafou mo le nei vaenga o le awa uli. O vai aso taitasi e whaangasolo ai whesili al porkalame o le What's Your Story a le leiti o New Zealand mo tangata New Zealand. O le vai aso nei na whesilingi ai tangata po o ani whaafita auli o whea ngai ma i la tau i le o langa o aso uma. Na whaali e se tasi o tamaitai, o le taungata o le soifuanga o lo o lawa lunga i whaafita auli o aso uma, whaapea le lava mai i ngā luenga, ua te le ai le afianga i le la mafutanga malona to alua i le fale, sa tali se tau le ale ai whaapea, o le whaafita auli o whea ngai matupulanga talavou, o le whaingatana mau o ni ngā luenga, to a tele tangata i talosanga, ai la i tia wanoa whainga luenga. O isina tali, o le tele o whaama ai ese uofi mai i tutono New Zealand, ua le ngā whatia ai o na toi whaingaluenga, pe ua pupu fo i tu la whaingaluenga e fua i le maalosi, o isi o lo tau mawhai e tau fili whaonga aina o fuala au whaasa aina. O le tai aona leilana tula ai ai le tamā o le tamaititi se fulu tausanga lea na ia whana se ina se tangata mamaliwai, tula ai luma le whaamasinonga maualunga i Gisborne, ma io ina i molianga o le whasio ti tangata pa iwa lea, umia whaasoli tula fono se whana, umia ina o se whana e au noa ma se laisene, whaapea le umia o se la au whaasaina, o lo tau fia pe le to ese mo le lauina o lona whaasalanga, se ia o le aso iwa o te sema, i le lipo te le staff na whaali ai o le tau le alia fast food whaatausanga ia John Atkins ua maliu na tutuli manu mana ua to tolu i tau whare Parai Road i tolanga pei i le pō la so luas fulfau au kuso. Na whetau i maleta mamalo na tali i sifulu tausanga i le wau matua o lo o tutuli ma whana manu ma i tutonu o la lapiki apu. O taimi umana wa aia i le tamase possum na te whaatonu ina lo na tali i e whana. I le mai ai o le tele o manu na whana i lo na tali i na toi fisili atu le tamaititi se fulu tausanga i lo na tama le o le asa o ni e whana le isi manu ma whai atu i ai le tama ua le lei e au noa malona siaki ina i le mea wa ai. Na whaatonu ina i le tama lo na tali i e anga ai e siaki le manu pe ua mate peitai na toi tali wane le tamaititi matangi ele o se manu na ia whanaina o le tau le ale aia John Atkins ua afia na tamawhaile ua mōlia e fesosoani e lavea ina le soifu o le na afia peitai na maliwa i lava i le whale mai. Ua pāsia i lona whaitaunga lona lua, le pili e toi whaafo i ai le sitiseni o tangata Sāmoa na whananawi Sāmoa mai le tausanga e awheiva se lau lua wha, e o atu i a Januari o le awheiva se lau whaiva. Mua o le ianga i atu i tutono le maotofono le mamalo Sāmoa sa awa i ai e whaailoa le langolango i le pili, na whai ai se whai ngā lotu puu, pe ona taitaina i le taitaifono on mafutanga whaife au so whaatasia Sāmoa i Wellingtone, le sungal whaife au toa ina ia Reverend Malaki moa i awa. Sa whaaleo e vaenga wha upufai uma le langolango i le pili pe ona iai le asona nafi i le palemene o New Zealand. Sa wa ia fo ilo i mata malingi, ona o langona o tia o se tasio whai pule o le vaenga wha upufai a le national. We heard from grandchildren who spoke of their grandparents' pain, from community leaders who have worked tirelessly to keep this issue alive, and from those of you directly affected who have waited 4 decades for change. These testimonies help shape our understanding of what this bill means, not just as a piece of legislation, but as a pathway to reconciliation. Le suifai pule ia Tom Rutherford o le pati a le national, na sauno la fionga ia tui ono, e ma eule maalosi o le langona o i la tau, nau na ina le nei mata upu mo tau sanga i tele, lea foi ua ia i malona sao, ai ua ia ave le wha maalo i tupulanga talavou, o sui o le palemene, lea sa moli mauina lava le langona mafatia o sui umana wha leo la tau fina ngalo, ai maise o le vaenga wha upu whai a le national sa le i langolango ina le pili, i lona whai taunga mua. Na sauno atu i ono i le sifofonga o le laumua, e ai nisi vaenga o le a whaanga solo i ai le komiti le maotafono, e whaatala noa ma whaafinau teuteunga, e ono mawhai o na whaia ina ia mawhai o na o atu i le isi la asanga le pili peitai, e ai lava nai whaafita auli, ai maise o mata upu e au fiai whanau a tangata o lo autu i ai le pili, ma e ai lona manatu o whaatala noanga ia o le aanga i ai vaenga wha upu whai. We've got a couple more stages to go yet. We've got the Committee of the Whole House stage where we will
debate potential amendments. So we did get consensus for the bill to proceed, but there are issues around who it should be offered to, which I think will be the main issue of debate. Sasau noa le faipule o mana Barbara Edmonds, I le tele o faale tono le malo New Zealand, maona afianga I le vano no fwai ma Sāmoa maona tangata. The Talloon that landed in Apia Harbour in 1918 led to the death of thousands of Samoans. 22% of the population was wiped out through the flu. The Mao movement, Mao Mapule, where Black Saturday on the 28th of December 1929, that movement was pushing for independence. Te Puatama Cecilia Lofi III, he was assassinated on Black Saturday. The Dawn Raids, the 1970s, where Pacific people, Samoan, Tongan and Māori, basically if you were brown, were targeted, questioned, arrested and deported. Ina ua fesilingia fo ile afionga anai afa anai isona finangalo e winga ile unga le faitaunga lo na luo le pili le asona nafi na ia sauno ai o se aso le nei o le manu malo. Ona lea ua tautino e New Zealand le sese o la lato fai unga na faia I o tatou tangata e ui o lo o iai pea ni vala I le nei tau mawhainga. Next thing is sort out the immigration. I want a Samoan arrive here and get his passport stamp for 3 months. The third one was I want a quota scheme where when you're drawn you will get a 12-month working visa. Sau noa le sunga le whawhiangai ngai a Reverend Aneteri Asau le whailau tusion maftanga whaife awi Wellingtone e langona le nganga whaangai e tia ona o le whaamoe le aswana nafi le ua iu I se tali fia. Ma ngai sa moana ki yasu a waka kaunga umaka whamanga kuia awe sapis e koe kukonga komiki ma lau I le whaapunga pera metni longinga wum whaila ma koe le isi whaapunga me whapianga a mese ala mai sipiks me whapianga a mese le whiwa I o kapanaka tātou a Wellington le tau sa fia man na le whatas le whaatai koe fwoi te telefono maftanga ono le Ia le maftanga le tau la mua la whaamapopo la vai ka kolau ia ono le fwia ia tele tamata lutu. O le mai o le whaitaunga o le pili ina ua pāsia na whaase ea tuai I se vaenga o le maota o le palemene ma whai ai se whailoa inga mani whai pule o vaenga wha upu whai sa whai loa le lango ma taitasi o na wala au e whai ani a lato saunoanga pupuu e winga I le wha moe. E tusa ma le luas furulima a whele o whainga o finangalo wha alia po submissions na fola sia I lumor komiti wha palemene ina ua mai a le whaitaunga mua le pili. O se tasi o tau nuunga o loo pitosili o na tulimata ai le fono taitai o malo le tau pulenga o loo whaanga solo pei Sāmoa, ina ia mawhaiona maua se tasi ma ia ioina se folafolanga mo le vasa po o ngā sami le Ocean Declaration. O loo whaamoe ina ia tali ai I le whaatuputupula ia peo whainga tau whaamatau o loo wheanga iai ma vasa po o ngā sami ai mai se lava mai le suinga o le tau ma le si o le sua sami. Na whaia se whaatalatala noanga le whailau tusia o le fono taitai o malo le tau pulenga a fionga Patricia Scotland ma le pule o le siufonga le lau mua a whamasanga te alu mōresi. Ma whaailoa ai e Scotland o Sāmoa o se atunu o le Pasifika e sila fia le leia a fianga o le tau lea ua tali malo I le fono I le nei tau sanga. I think one of the most important things we hope will come out of this CHOGM is our Ocean Declaration. Because we can't just let this happen to us. We have to do something about it. And our ministers, 56 countries, we came up with the idea we need an Ocean Declaration. Right. And so now, here in Apia, we are hoping that our 56 countries will agree the Ocean Declaration, which I think will end up being called the Apia Declaration on Oceans. Na ia whaailoa o le ngaluenga tele o loo tutoe nei o loo I lima o le tamaita I palemia a fionga fia mena o mi mata afa ina ia maua le lango ma le tali tonunga o sui umau atunu o e 5 e lango ina le Ocean Declaration. Na fesilingi e mari whaivalu mai le si ufongo le lau mua le palemio New Zealand Christopher Luxton I se whailo inga matusitala ina o atau nui Sāmoa I lau auliana nafi. Pena te lango ina se folafulanga mo le vasa po o ngā sami le Ocean Declaration. Natali Luxton. On CHOGM, will New Zealand be supporting the Oceans Declaration that be anticipated to come out for CHOGM? Yes, and I think what's fantastic is this is the first CHOGM that's been held in the Pacific outside of Australia and New Zealand.
It's going, and Prime Minister Fiame chairing the forum will bring her thematics to it, which I think will be really important, which will be around oceans, it'll be around climate change, it'll be around youth, it'll be around gender, and that coupled with core focus of CHOGM, which should really be around the democratic institutions, building good governance, good capability and capacity within government and democracies, and the rule of law will be, I think, make a very interesting CHOGM. I think to have the Samoan influence coming into CHOGM, body of 56 countries, I think will be absolutely fantastic. So yes, look forward to supporting it. E nā te langolangoina, o le ulua I whono le CHOGM lea ua awai ai laksan, tālua na avea mapalemia, ai ua mawhai ai fo ona o atu I Sāmoa, mai ini nai vai aso tālua na ngoto le manawa nui a New Zealand I ngā taifale o Sāwhata. Na whaafetai e le ofiso fela awa inga au kilani, se tasio ave pasi na ia tau mawhai e fisosoani se tamaita ai na whao o 5 I ai se tangata, mai uai ina maliu, sa lipotia e le ngata na tau mawhai e fisosoani I le ua maliu. Ai sa ia tau mawhai fo'i e pui mai si tangata o le pāsese mai I leo so whainga, na o atu le na whaau o maliu I le ofiso leo, ma whaai loa I leo o ia sa whaia le solitu la fono. I le mai ai o le tau sa ilinga I leo I le aso lulu I le taimina tupua I le whaalave. E tele malanga wa alele Wellington e na whaalea o ngā ina I le aso na nafi ono le malolosi o savili le laumua. Sa ai le lapata inga lanu moli le ai o Wairarapa, Wellington e ma Marlborough, mai le aso na nafi se ia o mai le se fulu I le tai au nei, bei ona valo ia le ofiso wa ai tau. E iwa whainga malanga wa alele na tau fia ma whaatuai ono le tau. Whaaliele so upol e New Zealand David Morgan, na ngā luluela lato au nanga e sa ili no fuangai no fuai tangata malanga peitai e whaatapula ano fua wa alele o na ole to atele o tangata malanga I le aso malolo le leiba o lumana I nei. Tālai tālonga, o le 5 minute te aile tonu I le awauli a taeao, o le ailo ai le Leon na Wellington e ma le au malosi mai I Bay of Plenty, mo le suenga siamupini o le taamilusanga o le NPC mo le nei tausanga e whaia le taalonga I le Sky Stadium I Wellington. O le lata I le fitu I le afiafi o le astona I lava e amata I le taalonga I le vao le oropeleki mai a pani I le malai taalo I Yokohama, mo le taalonga mua o le malanga taamilo o le oropeleki I Europa. Tala fōia mai le si ufofongo le lau mua mo le nei vaenga o le awauli. Tala fōia mai le si ufofongo le lau mua mo le nei vaenga o le tae au. Tala falava, o si mai ale whaafonga, o tātou telefone mai Sāmoa, I le tautua ale si ufonga le lau moa, as whareile luas fulima o ki chopa, lua o lua whaa. O le awa whaatupu, o se tūmaanga Sāmoa, e whaafeiloa I alo I ai malo mai fafo, e pe o le whaafeiloa I le malo Sāmoa le whainga malanga, ale fionga le tupu o Peritania, sa le salitolu malana masiofo Camilla, I se awa o le whailoa inga sa whaia I le Universite o ao Sāmoa. O le awa na saunia le afionga I le ao mamalo le malo, male masiofo, whaapea le paia I le afio anga o whale la tai. Na awai le afionga le sui o le fono suitofia, le maamea ropati moalia, le tamaitai pa le mia o fia me na omi mata afa, sui mamalo o le kabineta, le taitai o le tua ngai, tui la epa lupe soli ai sa I lele malia le ngaoi, o le sui leo le vaenga wha upwhai e pui a ia te tau o tangata, wha apea ma lo wha alorangia. O tūma nga sali ma lo Sāmoa, na moli mawina e alai wha aloalonga ma mea alofa, mo le afionga li tupu ma le masiofo a o iai Sāmoa nei. Ma na saunoani se le tu ma lo, o sfai aia mawalunga lea mo whale la tai, a o se tua sa fo ia le au maua. O le mai o le nei wha moe, na asia I loa le fio anga o moataa, ma wha e iai le suafa tui tau mea sina, I lana a fionga I le tupu o Peritania. Na asia si fo I le mai estete sa le salitolu, I le wha asao o le tonga atongo I moata a lava. O le aso, e tatala alo I ai le whonotanga a taitai a malo le taupulenga.
Ua tautino le minsta o le vai fafo a le malo Ghana, Shirley Ayoker Botchway, I lala tau feilo inga ma le fio anga o malie, o se mafutanga o le afa awawa I pea, ma o le asila sila fo ini vaenga I mawhai, ona fsosoani mai ai le malo I le fio anga. O le avol feilo inga na faatino e faa feilo a ia lo ia ai le au malanga mai Ghana, leo lo taita ia mai le minsta o le vai fafo. Ta ua I le sui o le komiti a tina o malie, o ngalu male mana la kisa choe lupe, o le faafe a le afio anga. O le fia anga tele, I le saufa inga ali ima fai pule sa awao ma sa maitai, ma le loa loa le afio anga o malie. Na faafetai ali sa maitai minsta o Shirley le afio anga, ona o le faalo alo ai maise o mea alofa ua tau a aoina. O tāpenanga Sāmoa mo le whanutanga, e le I whainga o fie, ai maise lawa I tutonu o nuu mafio anga. Ina ia mauti noa le mātanga o fio anga I le mai moa tai, e malanga mai mo le wha moe moe li nei vai aso. E le ngata ia fio anga, ai whapea fo I tāpenanga le malo. O le whailo inga o fisa whaasalalau, ma le minsta o le vai fafo Australia, Penny Wong, I le awa ulia na nafi. Na ia whaalau ilo aini se o mta upu, o le a whaatala noa I le aso, I le whono tanga tele a taitai o malo o le tau pulenga, leo lo tau la mua ai le mta upu, o suinga o le tau. Na mamoni mai ai I le a whiloa inga, ma le wha malo le samaitai minsta o Wong, ia Sāmoa ai maise o na tanga tānu, I le matanga o fie o tā penanga, whaapea ai ma le tali malo. Tā ua e Wong, o Sāmoa e to I titi le whaitau au whai o na tangata, pe a whaatu susa atu isi atu nu te telo le lalolangi. Ai ua mawhai o na wha maonia e Sāmoa, e le tā ua le numero tangata, ai e tā ua le tutu whaatasi, ma whaatino le ngā luenga ma le lotonga tasi. O Sāmoa le atu nu mua le Pasifika, ua tali maa lo I le whonutanga a maa lo le tau pulenga. O le vavea o na nafi na tā ai le palolo, ai o isi o lo o māsalo salopea, o whautua ina le ofisa o le wa ai tau, le atunu o ina ia utangia le lei la apta inga I winga lo wā le tau. O le wha manatu, ina ia tau tua nā le saunga le mo, a o iai le sami, ia tapena se wha ili e wha ilo ai le mo o mia o se fisosoani, pe atu la I mai se wha alavelave. E wha ono iai pia ni se māsalo salo, I le wha au au pia o na tua asiasi no fuanga, e māsani o na tā ai le ia. O whautua ina le suisa upa New Zealand ngā luenga whaavai taimi, I la tau o ngā lulu nei. Ina ia tautua nā le pūlea o le tā o mawha o le awa mā losi. O le whaalinga le suisa o upu, o na uatoe a lia e le inu awa mā losi po o le inu pia. O le vai aso lana te anei, na toi whaamanatua I le so upu o ngā luenga whaavai taimi a New Zealand, I le au ngā lulua I ngā luenga whaavai taimi. Le tele ma le ano anoa I o whaalavlavi tutupu o na o le awa malosi. Na toi whaamanatu fo I ai, le tā ua o le tāpua inga a inga, to a lua ma whanau, ai maise o au lape pe a whai ai maua. O tala ia mole nei aso, whaasoi fo ia. Ona nau whawhore atinu, ia I tātou telefou mai Sāmoa, ia matala mai si whongo lau mua Wellington, ia le ngata o le nei aso, ia mai si whai o le nei vai aso, te whawhonga le tūlai valu le asong fua, o le vai aso fau, I tātou telefou matala mai Sāmoa. Tono minuta te aine le tūlai wha, o le o tātou ia le pukalai muli muli ala pwhai whaatini, a le si whongo lau mua Wellington, tālo le lima, ia ona tātou wha mawai fo I lea mo le ni aso, tāra whawhoi, mālo ale usu. Mālo. Tato le sina me ilo tato matua. Ua tinga lei loa la po o me malo le usu. Ya. Ya mo le ngala sa usu me na leila.
o le foto sa usfulua le ala no fa pe atu mana ia le amata mai pe tu foi mano le usu ia ta o tu ile na fenga lunga man le la ta umle fiaf tu zele we fa si sile le tunu tu ale o se ai mo ele ofisa ya tato porque la meno le foi fatini nga luego le va ya so mal ne Israeli amalo atasi o me le uso yo manu ia fa aftai yo ia le fo tato ye le asumuli muli yo le tato tu neva yaso ia sa o le ia se fo le matango fio le neva yaso la ngona le sa mo na te lo ngona ma na yo le neva yaso ia ma va yaso o mai o no tato teringa malo te lo le sa mai mo na te lu fa longo mai fa fonga mai to tele le tato wala leo moli mai o fa sa longo mai Sāmoa ia se foi ele nenta mata fa longo fa foi le tunu fa fonga mai mo sa o le ia te no le ase pe ona tawa le Samuel i fia la ngona fia le va yaso foi o le matango fio taninga maro si tatu jinu ia o fia tangata na usfono le usfono se te vera tuta si te mile fa la ngoila to e fa fonga le tio ile va ai mau pe na va ai mo so no na nei ko to kirta to video na o talanga o le fono nei ile auli te mila le tau u ta vale mo tau u lu mo fale mo mo tanen fa ile fono mo ta talanga o le fono e fio so fa futa to le ta tale fa to matango fio ta vale fio ai o tato leo e o ilu mama o tale na fai sa vale tu mano tonu la fa tali maile fa lu tusi ma tato palmia fa filo ai pueata manga solo tonu e o le tato fofonga o le aso wai to o le fa tu ia pestano me simile sa fa filo ia sui no mai lungo stage ia o le fa tu silio a onga a Sāmoa lena fai ma fofonga tu lo winner por kalame ia le fionga la ki po ia mo se sen fai sa ninga matang fi ai ala la foi pese sole ele tele je pitola foi pese matang mai ia tele sole pa leni le si vai ngatu fu mita ia le neva yaso ata mai tau nei ma mata i le telo tai o atu no fe malanga i le tupu mo le masiof e ia tanga ta fa pitofo i e pui ia e mon ai o tu no ta fia le neva yaso mo le mai tau fu i se tatu tu sole e sa o loto le tupu i e fe lo e failo ia tu ilea felo ia tu ilea o le talamoni le natas o le atu no e ese le pu lea o tangata ma le fa alo e moni le lau tala si o le tūlanga fui rano ta mai taua le ne yaso i tatu atu no e sa o loto i o le tupu e whelo alua i whatalo fatu le se mele to ina o le lau fonga fia to tala no i tangata o le tala no o le tupu i tangata Sāmoa e o fui ne tatu minsta ia o whaulurunga matanga ruenga tu sai le eisi fui le tate vai atu tu whatasi tangata uma e si tu mata ina o le whawhiwhianga le tamu whai o Sāmoa e momoli au whawhiwhia le na whaonga ina le whamu au mai a toa al Pasifika e le whapia na o Sāmoa le na whalau loa o mai New Zealand o Australia o Nauru, Fiji, Solomona, Tonga o so lo mai fa hali atu tato e wa le Pacific Ocean o le vasa lao le Pacifica le wo fai me le fono Sāmoa le tali malo o le sime o le mana ia o le pu o le sauninga o le mana ia o le polkalame polkalame o whaafianga oka tu atu fui whaafianga oka se mana ia sole ia o le fai pese le na langina le vi ingo le tua ma pesenga ia o le kolisi wa fai au malua piula le tu fatas sole matango fie o le tanga vai o Sāmoa ia mo ile malo o le si vanga ese o to mai tauto ina le ese so le piwa to e fa wina le malo si o le talamoni so piwa to la ititi mai le tupu ina o tau no ule i Pasifika le ma tatu o tunu so o le talamoni malo si mai le tupu wa talena o mai o lai ave fo mai fa to le tupu ia fa tasi ai ma una paina toto lai ave wali lo me tupu to ila vata penna ma no peltania ia sa o ila ulo tala e tasi asi leo na te vetu fai pela wele no foi luma te le po se leo po il tangata ia o leo ma Sāmoa na feringa lo ia o ina lo po le malanga le tupu le na sawi Sāmoa inu lana ava Sāmoa le lope te utonga fitia ile ngase rai ia fa toi foi awa o mafau al te mile nei no lana ava
Ava pe ana pe o ta itale te fautua ina le tupu. Ta te whai ai. Awe te inua na on whafolinga na lo tangasi i runga. Awe te inua volele. Ia ai sa o elau tala le lopo le. Lopo umana ino le ava o atuana le la wha tuto ina ia Camila. Se wa se ala whaalongo. Yeah. Tu to atol umalo si. Se e tupo fela o li ina whaile ava termini. Ela betoina. Te mua le o fieva nei. Ela pe fa tu ia to ina ia Camila pe Camila. Iu. Je ta foi le pe de masani le. Ia ma ia tele le taringa malo se tato tino. Ia le o foi fatini por kalame nei to tu al si fonga le mua. Ia o manatu ise te muriano por kalame o Natale o le pese le sa ta ulunga ia ta muli ta ulunga por kalame le via. Ia ini se tato tu e fa la uloa ia o por kalame le foi fatini. Ia o le vatele atu nei. Le foi na sa le fa sa longa le tu ina mai tato o nanga mai Sāmoa tu Fiona ni pule o ta sesa mawi mata to fenga luen. Ile asia tu ale tupu. Ia tongala auna inai fa pe o vai lima. Nga ile falo tustala. Lela na la tu to ile la au nei. Ia mata ile tongala au ia lelo to fo ise malanga la wa. Lo se mai vai lima te mine. Ile na sau fo Facebook ata to mo YouTube. Mana ia. Ia e foi inisio unanga tangata Sāmoa le peni te mai business foi le sata tala lo matuana nei. Oi, Camila. Mai ngana so fo maloloina. Ia ia le. Ya le la tata wo sina fa fianga le 10 minutos te nei le tu la fa proclam le foi fa tina si fonga lo mua to fa talo fam to fa filo e tu nei taimi. So
Wala tonu mai at oe ila sa lusu fitu at topa i lima le fiafi i loa Heart Event Center i Wellington. Sa so leinei mo oe na ia e malolo ai, ma maua i mana o le tua i lo soifua. La so vavenga mga luenga mamana le tua le whaatinoina i ate oe. Wala e maweina i fuol suau we whaamanian i le aisonita. Oni MC le nea wanoa tau. Moni si whaamtalanga whaamoli whaafsotai mai o luatas, 5 otasi, 2 fitas, soifua. Was 5 minuta te nei le tūlai wha, poklama le pwe whaatina si whonga lau mua, tāle lima, tātou whaamawai. Ano lava le ono sa. Ia nei tā longa o le fia tai au. A solo atu le sa. O le tolu le fia tai au, le tā longa le Liona, ma au Hawke's Bay of Plenty. So e ngana le champini o le NPC in New Zealand. O le fitu le fiafi, le tā longa le All Blacks, ma Japani. O le asosai le ono le fiafi. Le tā longa le Kiwis, ma Kangaroos. A le vaveao le asosai le afolua. Tā longa le tō Sāmoa ma England. Ia na winga la na nei ele fina mi se ta longa ia se ke pela TV. Ia ini sta longa za wo ia mata tu lo ta ya o watua. Tau le va vers le son fou. Ia pe o fo na fa ngol vasta si el tatu tu no ia a monsieur la so malo lo le son fou. So malo lo le son fou. Ia pe on ta u fol taimi o fano. To telefone ia inga i o malanga taimi nei le fiafi. Ia e ta whao fo ia e amata tūne nei vai aso ia mare amatanga fo vai aso fo. Ia e tato so malo roi au kilani ia e fo inisi ainga au kilani leo malanga mai. Ia e ta whao mai fo ina ia ainga nei le long weekend. Ia mo le fo paunen fa manatu mo la malanga mai Wellington. O nei Wellington le no fo ale ainga tau sami se la to pa ua. O tala mo itas. Ia mo. Ele se ainga no fo mai. La to ku kana me pa ua. Se i longa yo mai malo. Mo. So alu se fai va. Wai le fai ngo fiel sa ni ngo pa ua. Tau. Le mela le ai va pe le malanga mai tono lo mua tsa we. Te fia tau sa mil pa ua. Sa ma se oso. Ia le na. Ia le va pe lo val mai ia mana un pa ua. Ia e sa ole le. Mesios. Pe le si ele ina na malanga mai fo i mai o kilani. Yeah. Na la u te talia tu ale le no te ka tu le ta uli fai ele me mai ia moni ia e tau no le ta vale le fale ia e la mi male ato ta la tu le ato ia fa pe ava ide se oso le ia me no fasta mu eta la tu le leva na le fa manga lo so le o me te foi o le tino le mau ia o le sau mau sau lan ta vale le ai sau va lele sau le va lele ai se te tala tu foi la pe tolu ni fasta mu le mai Sāmoa ai tasi al fasta mu a fi me le foi lele tama ila vol ia sau le va tu ia fa il tato me ai fa mato me ai ale u to ha ti lo me le fasta mu na ma te va ia mi o la wokila va piace le a si foi ia fausanga ite alo vezi o so la tu le mene so fa e tanga tali so le sa o le la u tala na tu fen fa manatu na o tatu tali e ai alanga sa o le ya tala na o nei Wellington ile na telo el paua ai le fa ngo tanga ta Wellington ya so uma ai malulu to ele fa ngo fiele o to ele fa ngo fiele ya lu pensini ya lu taimi ya lu malosi ya va pela le te malanga mai te tau mafal paua sa uma mai se oso avel tupe mal tanga tala le fa ngota ia le na mal tau el paua pe fa te tinga va pe o ele maulu au le sa munga ia ale o sa mana o jan mas oso paua e tau no va tu ya o ale ti japo sin tol se lau fa se lau va ta fa se uso ya tu me le tu lau ta vale ale ti al tol se lau ya mo nei paua se ele fa pe lau ta fa tu le tu no fa tau paua ia ti fa pe so lo fa tau paua Wellington ai vale le mo le fa common sense ia vol mena na me le tu ma fo ta ia fa ia ele fa se langa le winter officer ia ole o nanga le nei ale Sāmoa Assembly of God i Porirua. E ila le lato fa mo le ua pe fori ngome o le fa wa we tau sanga uma. Ia. Ia o le lata o le summer health o lua fe lua fa. Ia po le summer health pasi lua fe lua fa. O le fa mo le o le free event. Ia le lai mo wa fu I never know mo tau mafa.
Ia maua ia lava fulufua lau taavale. O tifua i ulu ia ma le tele o isa ua unanga faasoifua malolo i nei ai. E mana ia la o le haso e whai o le asto na i o le vaso o le aso lua. O le aso lua ia lua afe o le aso lua o November. Ia lua afe lua wha. Amata le sifulu le taia o e whai o le tolu le fiafi. Ia le la whai am wha manato o tu le vai aso le o le tuatusi. O le numela valu lima i le valu fitu o Spite Avenue Cannon Week poridua. Ia. Pe o le awala le ua matana wha masani fo i mua whai e kale sia. E ang le leia i a mata ia tapenanga o le Krismasi. Yo le nganga fo le fa fe ringa mal fa tu mal kale sia ia na fo ai fu mal so i fu le ia le fo la fa inga lu ngale kale sia o lo fa fu atu tanga to lo fi mo so son ma ta wina fo ta sanga le to te le la to na wai mao i ko ka ni so tonga tu va tanga ta se polu ia ta mo mafa mala u me ai mo mala to ia le la to fo la ta sanga le mana ia tele ia na ni mai fu le fa mana to te le tupu ta e mai a fa vatu mai mai i le fa mai moira se karesia le vatu fa nga tau ti fo vatu fa ise fili market se temi e le fa pena tata ia vatu e fo ia ti no e sa o e le fa pena ia na ma le fa manatu ia o le vaso la le stona e le ta ia stona ina so lua o November i le se fulua nga i tolu i le fiafi ia malo la vale on sa ole o va tu o faia fa foi fina ngalo na i tatu tanga tau siling ia le fu le langi nei Sāmoa le Sāmoa tu la ia wangiangia lau fu o le usu ngol vi o fu o temi o ia onga Sāmoa tu la i si ia lau fu ai tu ia ole usunga na sa usu e te votao ole sisi ala matanga yang al fa yung ai ole te miana la ota onga te mina wa onga ko se vai pori se vai na matana wa o tu ai wa sui le usunga le fu ele to sisi fu o sa mo la wangi al pito lu mangi mal pito tu to rie fa lu na ta wa e usu la yangi ai luma to usu fo yangi al fa yung ole vi fu swinga la na fa te mina lo te mana tu ale o se vai meo le iwa, lua, iwa tolu, na sa whala ulo le pule a onga te mina ua. Le la ua usu mai nei e kori swawhai fi au ielu, wha peso le usu ka tonu ale na o te mina. Ale maa nei ia. E le ua ese le upu o le sisi ia lau fua. On fa meo Sāmoa le o koe sisi sang fua la ua angia fa solo atoa. Pio le wha upunga nan wha matala to te mina. Ia, e o foi la le foi tau faule na tu tonu. Va ai na fetu. Ia. Yesu na maliu o fa upunga tonu ai na usu fo ia nei ia langa la Yesu na maliu na fa upopo i tonu ia le la fo ringa mai o le usunga le na usu mai nei Sāmoa le usunga la na o ma to e fa ta u le temina le la na sa u ilo ana nei le na usu nei fono ene te ua ma fo fa ngol vai aso o tu fa ye nisi e na so una bana tu temio ta onga te ia ia ai mana ia lo fa no fo o ka se mana a fita wi le fo tau le fo wala wangi ngia le fo ia ele to sia fo ele to sia sa moi wangi ngia le fo ia ai fa ma lo lava le ta ia o yen le fiafi o vai le le o yen ma le monte no el ya ale la tala tu peselea tala tatu leina fai e fai sau score ta longa to Sāmoa mengelani vili mai o fa tolu va lima o fa tasi ya foi se va enga o por clamen sau mai Sāmoa ni la o li tfi fa so mai ai ya ma wala no ai fa sin sile le tunu fa inte ki uma fa sa longa mai Sāmoa no Facebook mo YouTube ilo TV so stay mi na o ye do ngana me uma lava e oile tato website na we inu ngata to news vena fai tau e mo ila to ele fai na fa fonga ma malangona tu lo le ngana e fai na fai tau e mo la to ele ma fai na fai tau ya fa fonga tato videos mata na ina e fai na mo we tato fa salon mana ia tele ia la ma tu fa fianga le fa fianga nei ia tala tu mata to leina wala mai tato tsala noa ia fa fa ngo fie fo ia va ngo le fiafi ma tu langolo yai ia e wala fa tu fo ma la to la fai poi pole nei foi vai aso manu ia lava fai poi ponga fa monia tu le tua ia te to uma lava ia ma lo fa lesi ia
lofa lei ia mama le mama o le lofa ile te tau dia le mama le ila mama le mama taua o le lofa ia o le pesen nei au lofa toi mo tau le rafa i pole fai mo yaso E whawhianga malisunga hea polwhatu a matafua wha matua inu maripese filifili se whaipoiponga. Ina ua luas fulwani minute te ai nei lei tūlai whaar si whonga la mua Wellingtone. Alo, tā pena lei fwoi kuka o le fiafi. Moi. O le ngalo lea sa malo lo lea sa fua. Fua. Tā lusi e langi lei tau, mwhaina o tā whao paka. Moi. Umi malolonga, ia melitone le tio tātou ele malolo. Tau ele alumu lea sa fua. Moi. E fwoi nei tā longa na whai I loa hat, tā longa te leo korisi Wellingtone, mpori ma nei tu. Ma le Hat Valley, e whai tā longa te tofitu, meis tā longa. Tumu e fwoi nai lea sa fua. Ana ia. Ftau le mo malolonga. Ia oe. Sa o le leia. Ia le na.
Ia ai mo tātou ia whafonga mai Sāmoa. Se tau tali ane tau telefoni le fiu i nai tangata ini e wala watu po le tulanga sa ili palolo. E leo se fia tau sa mil palolo. Ia al fia i loa po le tulanga pe sa te tele pe li tele. Tarsia ia foi le sao mauli fo la ngana tunu o le valo ia fa vai taule nei o tu te Christmas. Ia te lo fo ia la ua fia anga o mante u fa matango fia. Tarsia o nei va vet sala ina ila no ia te unga ma. Ia tu o i pe ia watu al Christmas mal tau sa fo ia watu tangata malanga atu ma. Mai mo ia. Wai la sa o te lo tata la le tata no ai le songo fua. Le ua mai fo itala mai Sāmoa le ua le la faile ia le sotanga le vale le o le atu le no le o malie ia ma se atu no le la kana sa au no ton wai tata no ton wai le tata ia o fiti ia u te loia uia o city veni runbook ia o no mingo le la tausia le no le o le va ia mo ia le ngo le la ia tau mo faia la wala ia tausi pe ma tau avelo na sua fale tanga loa ia na ia se vole mana ia mo taale na fa sua faina ia le tupu ia le tuitau mesina ia sua fana tuitau mesina ia o le matango fie fo tonga tongo le mota sa osole o le wa tele o te mita te uia ia ta tele lo ele lo atua na o tongo ia sa le tu nei so le faila o lau papa fai fale o na ia tele so matango fie ia ia so te mina ile ia se o onga o tatou me o tonga tongo ia ina wo watura le o nga foule na o i lota to ya tonga tongo no foi ai la ai sa olele Michel tamale o tilapia yo ma tele o ya vai a fa pe ta se tongo ya la leini me no fo ma mo em to foi ai sa olele ya ai vai nei la lo tonga tongo pini fale vo le leona ya la fa ma ni tal toi a tafu ita fia ile o ne mal palpala ia vai la le wat tupu asi le le tonga tongo mota ma na ia tele ia se tatu talia wa leva na mai tala mai Sāmoa le fataringa le fionga si ungu o a fela tau no fa mo nga po tai o tiro tawa pe o tai e foi le tu va ai foi ia venga le mal felo inga na ma to sal tatu talia pe li poti mai Sāmoa tatu o fenga luenga pela tu langa ia e pe o le fa so tu level ne fia fil por kala me le foi fatini ia fai tatou skol ta no to Sāmoa ma le o manu se engelan vai ia tu i mori mau na i tamo to Sāmoa ole mori mau Roger tu i vasa shekle no matematendi ai fa piole ole i polo langi vole lua fe lua alai termina la we o plex tonol pot la te ari savia mai la te mata ile ta longa le to Sāmoa le final fa mai loka le potu am tu ala fe lunga fo le fa longa te ngo fie yai al ta long to le te mingo po ya o ina na tu no no e to ya lulo le liki o ia fie ta alo mo Sāmoa ia vela le usau liki un me na mana o no winga ana fa pe e alvo i ari el manus ile liki fa pene foi le tu al to Sāmoa sa olele mena ese le to te pulo i tama fa no le tatu tu a me se ana i tama ia wala fa so solo ni matu ia na le mana wa ia ave se la tu tu fo ia i mai ala tu tai mi talonga pe ona ina tama tu i vasa manisi o na tama matu ale mana ia se foi le mana il fa mai te tau malolo ia saulo ia mana i tatu alo ia o luai Crichton to Paulo ia le la watu uma ia mala woli ia tu watu ia mala fa malo si el tama o fo le o tuilang ia tuilang Freddy la tafa tu ne la utala o uma na fai na fo ile ngo fo so fa matai Freddy o fo yo lawaki o mo fai lawaki le o ngal tupu yo ile isa ele la sa wil pasifika sa usamo ia la wana i lole na i lole meta o le fue o i lole ula fala o i lole fa ngol si ba Sāmoa o fa ngol fia la me ula vale le tamo le lawaki e mana ia fa mo poino tato ma tu ala tas o la fa sa sanga mo me po ya ta peltani i Sāmoa ma ta ma la tonu spepa o le tio ala tala no me le tupu le la ta alol tato au i Peritania ele va via la son fu ia o la o mau e tangata le o sina ata winga Sāmoa na tonga a pe o la tu no una le o mai le o li ia o le si voi me o te vai
ole mole tauta ua i ole ula fala. Te vai atu lai le fonoa, ula fala uma ia la ufon. Ai tō folo ta pū lou I matai, matau lele ana whenga I maranga luenga nei. Ua ele singa luenga whai ngofi. Tai o lai tele ale fala. Ua ale fala leo ale fala vau. Ana whape nei lai pepe uma fala. Ilu ngala le toin tato ula fala. Ia ma nei alai whaola ola mai nei tato a inga le whainga ula fala. Ia u whaalongu ia tāsesa. E luas futa la tau ula fala. E tau ngofi e tele. Tau ngofi. Ele whai ngofi e ne. Ma nei. O le matou nuu lai whaatalia mai foi le lisi atu nuu lai whaatali me le matou nuu o le mele o le fia ilo le whainga o le siapo. E malanga I sa? Malanga I sa vai. Io, la lai whaatali le matou nuu. O ina le ilo le atu? Le ilo le atu. Te ilo ina te ilo whingtanta ua. Whingtanta unga o le. Ia, o na te uise. Te uise atu le atu nuu o te le ilo po le atu nuu sauna. Ia ai male malo Sāmoa e foi le pesi me foi le ave malo Sāmoa tangata ia na malanga mai o se vai le fingo siapo. Ana vai junal siapo na la fai me le faringa. Ka se siapo. Ia tai mai ia so. Tiro la pe po a feo sa po a fe malanga sa vai po tai au. Ia ni se usunga fono. O le situ no vai atu e. Ia le tai o le peo Papua New Guinea no vai la torta malo na ula fala mumu. Io ula fala mumu. Tau tia. Mana ia. Ia, tatu leina vala mai. Ia se tatu peselea. Ia, ai vala mai. Fai melo scope le ale tulanga le ia ai ta longa le va le to Sāmoa ma le wengelani. Vingo le fiango fasi ta uta ia le wele tatu wala au leo tong fai mai o ia to ia lunan wala au lea ia to tong fai mai pa wot per fa fi fianga lea vingo le fiango fasi ta uta.
Inga la fianga fasta o te ino to es full minuto na tale o le tu la elima ya mai ala tatu tu pe tale lima. Alo la vale fa malo singa ringo leva yaso. E si tatu tu no le tu mai la tu sko no tatu Facebook ya ma na ya tele mai na. Yo. So ma reven sa una ingilani se furu to Sāmoa e lo sumal valu. Ya. Ya lingi todos furu ingilani furu valu Sāmoa. Ya. Tai tamaya lingi. Ya. Tina ya lingi. Ya. O tamai le sia la kapi. Inge o fatu fane tia ya na furu no ingilangi luas furu Sāmoa. Yo niko la ulu ya e sfufitu to Sāmoa furu ingilani au to mesini. Mo ya matalo lo plex na fa lo plex il fitu Japani pe ona skoina mai. Ya sunga fale ali I popoli. Luas furu falto Sāmoa es furu lua ya ingilani lo mai mo mai ya mai o kilani. Malo. Malo. Tau fai ungol tatu tu la foi fatini nei ya to vi folio le son fu to tala tatu fa sa longa. Mo ni leva no e tal no nim tase sai tu tatu leina. Ya la metase sa o matanta pena uma ya le o fa sa lau o tapi. E wa mai al tele me uma sa pot. Mana ya le wil valau, talo valau. Talo fa. Malo tatu. Oi. Malo tatu e a rosunga tu foi matasi. Ya, malo. Ya, malo la ole la sa fa long tu sa po I pe se lo vala au ale o vai atura o malo taimi. Ye pe mo sa afa se ko ne va to la sko fa no ya tu fa mole. Ya, mai lo sko por mga fa. Ya, mai lo sko malo. E a fonale. O sa o to Sāmoa fuluiva. O engelani e se fulufitu e se ai lua au te lo skosa o alea wa o mata fia le mai stete a sa le saman ma si formalanga mai Sāmoa ne le ala la fa pero fa malo lo tato ai malo al fa soa si fa ya to si a tala la titia le pe mo si a fa se kone Whanonglonga tua le malo al whaasoa I le vi o le fua le tangava ia lena langi nei e kolisi whawhaise au e lua o ka se matanga o fia le wa ai atu le tu mai nei whaise au ma whale tua e whaila lau tala se o le afo te lo le afo e ngalo sisila ia I malo le atu nuu I le tu lai whaalo mai a malo ile okale mana ele va ai le ai senga yo sesi fa solo mai le va ai lo mai le ile tula ia le tupu male tama sai pane mia msalo nga ise ka vo le na te fa matala le body language ale tupu sa desa okale mamalu malana tu mai le ai masenga yoi o ele o e fo ile I fallinga le o le tama sai pale mia se tato pale mia le uso ale pese ala e uso fia mai foi pe o la ona va ai oka e se ale langona yo se tu vai fa sole ai malo la ve se o botu ngane ya ai nu ya la va fa ngol vai aso prima fa pena foi tasi to anga le tasi behave yourself alo fa mo lo ya na se voi ia le opi o fi korosia I fa mitalanga alu peta ni ta longa sa mo ia langa o le fi so tai uma la nga tupu ai mo peta ni foi fe talo ngela ni le vai ya tu a pitsilin ta o tu vai tu la fia at to ina te un fai matu le me po ata o lo matua po fia pe o wa tu reste mina ta mo atu ai o lo si mata volia o la u fai le fa fianga al tato misamo e pu to si ola ia le to ina ile tato misamo o tu fa wato va pe te le no masiofo ia te ilo to ina to tilo on masiofo ia ona tau mau atu al te le lope se se la wai lo mo atu la le tala lo matua na fai ala pula o mata Ai mata yeah
taurunga foi leo o tanga la o taurunga te mi nei le na mo ta se sa la o ta pena o ese mal fale ie o mi sia ta se sa fale ie mari ia o lo yeli felo inga va samana ia mala tu stala le o ie mari ta se sa le mulino ula ta pena o mo te le o ta to me fenga luenga e fo ile officer ia ale na ma fa so na usili le tu leina salo sili poti o mene to asa va so le tato ia la se tala la tu stala na watu il fa mo mai oko ele umatala la tu stala ina watu i fa fo matango fio Sāmoa mo le talinga Sāmoa o le fono io na tala fia e sel mana ia te ole siva inga ia te waia so ele ai mastanga te va te fa le tonu ni ona la i tanga Sāmoa ia vai la le ta o le fa mai lungo le tato wa ele sa olele io so ia sa fa lango tato ia wa illa to aloa ele la o le lua fe tolu na suia i loa e le taita i o le malo na taimi le fionga ia tu le pasa ile le malire ngau ma le whainga malo le taimi na ile toi whalango tato ia haua i whaongale upu aloa whai lo le tato ofu e tau le ele i Sāmoa le ala vai le taimi na tasi le luma me lua fe lua tasi o ma lua tolu e kule le kala fula pia ese o malanu e ua le ala ufa mamalu e leo Sāmoa lo ftino e lei o lo ftino alo o lo ftino na Hawaii o lo ftino e lei o lo ftino na Sāmoa le ala tato va ai nei to nginga la i na tango fi tele lo ftino e lei pule tasi ya tato mai tau i nei Sāmoa ia alu me ula fala o tala la tase sana usile tu fa masole e mata utia le fia o tangata i nei me ula fala e o lau fasa lau ia me tangata nei le fono so le maua le ula fala te ufa le souvenir le o malato ila to tunu ia fa fia e fuala o le lanu le fa nga le to Sāmoa le fa nga che o petai pe le mu le sa vali ia tele te mia luel tamale na le taumaya va misi ia le la o ta to ula fala le mu le fa ipi inga America WWE ia malanu ena leo ata ua nel fono sa le ya o souvenir la le o fono la wa la tile lo pe la tito ya u lisi fono le te wa tu suini stanga to tu ya la tau tau no fale fa mana tu tau sanga le no ye Sāmoa lua fe lua fa io esa ya le ngata o le teme va ia tu ai tele wa metoria a tau tau ni usila i lo mai o America mo a tau tau volta te America i lo malala la mata nei i la uri Sāmoa le America mai wale ulala tu ulala NFL Piinga, Hollywood. E feo e ma ula fala mai le tunu ula na uyai o Sāmoa la to ula la i loa i Sāmoa. No famita lan fana. Wai le ula le te numero ina. Ya na. Io e sa o le leia ya ma lo Sāmoa. Ya e o le sile fai longa e ta uma ia ua fa sol foi no tamatua. Ole. A sa una me mai Sāmoa te o marinho te lo mata. O so ia. A fa ia me ia na lo fia. Al swinga fole wa te ye. So walu neva ya so o matamata to me mo linglingo to mata pe so fa taile tu isi wa tio tatu nu wa tate mita ai mo to fia ai e se le mata ngo fio la tu teringa malo ya ele ya ma was fa tai ya ele ya ma wa fa tai ya tu ya auto o mon failo to sa ya o le Sāmoa uli ya la ngona le fia tangiala Maringi yalo i mata lopo ile sa o le tala vole fa ta o le fepo ya pati ta o le fepo ta o mo mo le tala fa longo in pati ya le ta o me na le fa ye ta to i fa oh no to tangi al te mo tu ala mai fa ya sa le sa ma Camila mai fa va lele te fu ma tala fe to sa vali mai fa so usa le la tangi o no tupo peltania pe le ai o le ngangas na ma ngalanga no tangi vo lele ua vo lele pese miti utau no pese ta miti utau no vo lele ua tu la ele tupo peritania mo le taimi mo ile ele Sāmoa e mo ya le sei la to non tina ya sola ya te utile ia al taimi me va persole ma na ia te ri fa non sa pa wa na tangi de tu tang ia malo io te mi umata te vecchio tatu no o nei tangata ngā lulu e te wina, o nei leo, whaururunga mtanga luenga, o mea maso le whaalonga tula taloto. Tua ta fia o taitau Sāmoa whaafitai le tu e sta tōtunu. Ka mālora ngā lue. Tonu le la taurunga le tātu porkalame o le fwe whaatini. Ia. Ia, o le pese le nei le sa tau o lunga le porkalame o le nei aso. Ia.
le sa usuina ni sio fa na wile mai loel po kala me po yo la suaf ia e lango langa sua ia le au fai pese ko isfa fai fia o malua ma piula ia il pese atasi pero sa ngona ia ona ia ale la ta tu taurungal por kala me foi fatini tele ni sta tu tala le vai so le paulia ia me por kala me atal ta ia ile son fua pe ata tu ile lo folele ya le la tatu pese le ya le la su tu tatu pese fa mai e tu le tatu programa afu ya le ia le la ta tu na pese na taulungal po kala me foi fatini fa maula lo tele ufa ngaluenga fa ftai tele fa so ifua ta tfela il vas fo so ifua ya When we see the morning light across the land, it's a new day, a blessing to man. Come the night, we see the moon and the stars. There's love, peace, and hope for us. There are glitches as we travel on in our journey today. Come tomorrow. We are gathered here, the Commonwealth we are, to save our Commonwealth and future. Save it, save it, save it, save it, save it. Beacon of hope shine on. We sing it, we stand for. With the strength that defies odds, we'll rise up despite our fall. In resistance is where we go on, and transforming our world as we move on. We provide and share for now and beyond. Through special and mutual call, share it, share it, share it. There'll be no hunger no more. Crisis, diseases, no war. Let me see The early people rising Share
se mo e ale loa la ia ma se tine Sāmoa Penga wia I mai o I tūtino uma e wawai Sila loa o le au mai moa Fesili tama po ai nei moa Le pese I se vaenga nei le atoa Se o fulaula au a ila I se una te uina Se tau po tapa o na vai malima Se ai uli o se ula ma se Tafiti solo pe il tau felei Fia ngai a wha Sāmoa wala wiloa Pātima pole au mai moa Me mo ole pese tu sa pele ino Le au matonu lea O fia nga wha Sāmoa Me pule lava o e ini au ta E pāto sina ai o tangata Paia mana tua Olo o iai e matutua Tula iloa se toe a ina Tanava ai ua sautua lima Ai sa inu I se whamafua se ainga E whanau a tau whetuli ane Tau mawhai e tau ave I le whare A tupe aia o anga lava o le fia Le taini lao le tau aluma Ua tau awina sisiwa uma Wa ai malo e wala au mai lunga Tala o se lo matua Papa o masasa mai se lo tua Wale o lele o tawhia pale